Thank you. Kang, Kang, yang balik. Oh, satu akun. Hah? Pertama kali. Ya. Ya, mau begitu. Begitu. Oke, Pak Yan. Nah, sekarang lu sadar, Pak. Ini ya, persingkat ya. Kita sendiri nyedekan niki, Ratu. Dekorasi becik tuh. Penonton di atas pelinggih tuh. Itu nak nonton niki. Wah, niki wau becik. Né lanang-lanang betén malinggih, né istri-istri di lantai dua malinggih. Oh, padahal lama niki wau nyang nak istri wasané to. Né Ratu, punapi tiang aturang ayah mriki. Dewa Ratu, sapuniki becik pidabdab pada ulah makan tiadu. Jangan ada pun dua. Kadang napi malih penabuh tiang, Dewa Ratu, dok luar biasa penabuh tiang niki. Aturang dapat tangan bukan penabuh tiang niki. Padahal wau tiang duk saja kayun agakné tan becik kondisi. Wau pesu ngebah nglangsir, gamel ajak penabuh, aduh, permakin gedé bayun tiang. Tabuh kompak, penabuh bagus-bagus, ganteng-ganteng. Eh, Ratu dija ngeradat, kalau bikin gumi seni dong. Eh, udang sedelan, batik. Anggon udang batik, ampunang batuk nih, Bos. Oh, baju putih. Oh, agak baju putih sing itu selem mengenai kulit. Ampun. Kerasa krisik tukang kenangnya, panggulnya main. Yan panggulnya sing memek bani ya. Eh, adi memek. Cik Gelu, mantap. Niki tukang kendang ya. Nak bos saya ya, ya. Bagus, bagus. Adi menang perakan dia. Adi jagal gerak meterik, adi potong dia. Memek kan mokoh-mokoh. Dia kan aja. Dekat. Eh, aku yang anu. Kok ngapurane? Kuning. Memek ya jualnya. Mula kan pasang. Aduh, pantes sampun niki penabuh ya, Ratu. Juga ngrereh penabuh dulu-dulu ya, rereh di ambang sedang tajam. Inggih, semuanya belajar di ampun mangan. Oh. Jangan tukang seni, Mas. Jangan tukang seni. Aduh, dingeh, dingeh nak. Nyén suling luung, ingat yang kan masa lalu. Sekarang, sira ja ibu-ibu, bajang tahun 80. Dan juara apik. Paling apik apa sebenarnya? Tiang pengalaman, Bu. Walau dengan nyén suling, ingat yang masa lalu. Pindah tunangan anak pemuda suling besik, ya. Jadi, cara mangkin tapi yang ke kamar mandi, ingat cek, cek bior, cek cres. Dan pindah nak ngerepet, dong, ketukar deh kayak. Boget yang dong, ketukar deh kayak, ini boget tunangan. Malunin juga cukup modal suling besik. Sempat yang makesiab, ten. Kadén tiang napi nyelebek di punyan jako, kadén tunjuk. Siap ya, padahal bagus. Bagusan bedik raksasa. Nah, persis kéné bagus nih, nah, ya. Yo, jangan ngoné. Woi, woi. Cangkem nih, mau kenyang. Ketahuan. Masa ragu, mau tunangan, jadi dong cablak nih, gitu. Gini, banyak bekeyokan di bahasa. Boget yang turun ketukar. Durung, durung. Nyuling bukan dibujuh bibihnya nyuling. Pop. Cén tukang suling, Bos. Suling aja, Bos. Pengingat masa lalu, padahal marenung saja sulingnya. Makin kan ngomong. Tapi menarik gitu. Oh, contoh. Nah, kan ada nih, Kak. Dia coba. Iya. Dia coba, ah. Kan tukang suling tiang niki. Nggih, Pak. Bagus saja tukang suling. Nggih, Pak. Oh, ingat di masa lalu udah diolah saja nih. Gitu. Gitu. Amun nyuling, ampun gedé, yang sabrak punya suling. Apa nang terus kenyang? Nang jangan tertarik tadi. Gitu. Coba. Tuh, tadi lah. Cara zaman video Tuan Putri sedih. Gitu. Gitu. Tuh, tadi lah. Macam semodo kan. Tuh, tadi lah. Tuh, tadi lah. Dik, dik, dik. Lama tak lo. Tuh, tadi lah. Dut, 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 dut. Tiang deh nak lo bisa. Nggih, Pak, coba. Coba. Nggih, gitu. Aduh, diolah saja. Kemudian yang mriki ingat yang masa lalu sepen. Wah, bos ya, gitu. Dut, dut, gitu kan. Enak. Kalau joget kan yang punya suling. Lulalila, lulalila, lilulila. panas, Pak. Padahal dongan kan nyén suling nunan, lebuan kan bedik. Ija entut-entut deh. Ija entut-entut deh. Nggih, suksma. Persis kita nyén suling. Mungkin mau. Ini sing boleh bantian bisa ragani itu yang lulus. Ini tepuk tangan dulu buat tukang suling ya. Luar biasa. Jika kan pemangit yang nih wong nyén suling ini ben seton menjadi ampun. Diki ampun nang penuh. Penabuh kali-kali temen jago ping kuda kan dari perwakili PKB niki. Tapi itu, ini ratu di jangan ada penonton cara diki. Aji tumbén tiang ngaturang ayah mriki, Ratu, yang mana bangga mana polih ngaturang ayah mriki. Lanang-lanang kayun pedangkak mriki bedél. Aduh, dija ngrereh. Niki nak nyinayang dedamian tiang samian sampun seni. Oh. Niki alit-alit mana tuh? Pedangkak di depan. Oh, niki samian alit-alit duwé calon pragina. Pun kena berarti. Niki banyak pasti buat calon di dolar gitu. Di mokoh. Nah, ini calon di perak nih. Ané mau kacang koma. Ada. Nggih. Pang polih dumun tiang milahan puniki becik panggung. Ada, dija ngrereh anak pun bumi seni, ada ketik, namanya ngiyah japon becik. Ida ngampun iya, mangkin nanang dong Ratu. Mangda dan sulit jika ngatur, tiang tukang sampun wengi pragina kari duang keranjang pragina. Wénten raris titiang pinaka sisia pinaka panyeroan. Boya wénten sios wantah iriki ring jagat Wira. Ngiring raris kadi sapamargan Ida sesuunan titiang. Tapi pakulun titiang mangda ten kakenanin cakra wibawan Ida. Ida Diah Walu Ngatén Wira. Yén nguningayang titiang mungguing kawisésan Ida, kesaktian Ida, tan patang. Napi malih raris kawastanin ngamargiang angesti ariyuh kanggelang jana. Sampun kalokta, turing sampun kajana loka ring jagaté. Napi malih para sisia yén uling dija kadén akéh sisia nunas ajah mriki ten keni ban meteh. Oh, kénten nédang Ida. Rua bineda ten ada sasang yéling ngelah liang sepet, liang titiang sayang ring Ida sesuunan sepet napi. Pamekas niki wénten sisia paling sakti, sisia paling sayang. Iki deh, Luh Tarung, ya tuh, panjang luar biasa. Ulang wénten tadi nak gedé. Niki ibu-ibu tiang niku samian pun cantik langsing, malih jebos musuh Luh Rarung samian malah. Sampunang kecewa, Bu. Luh Rarung potongné cara gitar Spanyol. Kalau males, oh, dingeh kan yang dibilang ngoceh. Rai, nah. Rai, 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 nyuwe. Cek. Kalau pun dia pasti kalau kan belum nak sakti. Nyene, nyene, nyene. Nyene, nyene, kéngkén jatin mula sing kena banyu ngingetin. Bakal ngingetin dia kena kon. Ratu, né besisia paling sayang dini didirah nyén kadén ni. Oh, Luh Tarung. Suba tawang awak sisia paling sayang, sisia paling sakti. Mula kéné suba darmané nak dadi sisia paling sayang. Patutné kéngkén sembangan kena tangkil. Jani. Dong sing tawang itu cang uling tuni begitu pesiaga jadi tuduh. Ya Ratu, uling tuni apa bakal bongocet ini? Oh, uling tuni jadi tuduh. Suba. Nah, yén kéto ngoyong, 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 masuk pasal. Selangkét kan pada ngomong. Aduh, kéngkén carané, kéngkén suba darmané nak dadi sisia. Nah deh, dabdabang, dabdabang déwéké lo. Pusuk. Jani sisia banyak. Mabele pun ngaturang ayah, pang suba dagang, suba bayar, suba jurare, pang cantik ya. Hei, hei, laut. Ampura, Bu, ampura ping banget iwang titiang matur. Apa aturan di sini? Ibu sampun cantik, sampun langsing, malih jebos pesu Luh Kembung kalah, Bu, ampun kecewa. Ampura, Bu. Bakat yang orang langsing mara pesu ini langsung dia. Deket kuang bungut ini ajum cang bedeng. Ajum. Nah. Pakai geng. Jani cang itu kini peletekan ini pekerjaan pemedangnya terutama ada istri-istri. Oh, cantik-cantik. Ini mah ningali saeh potong lu mencari cang. Maksudnya? Bas kegeer. Geer, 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 orangnya. Cuman ngalih sae. Apa? Set, dua, telu. Ada telu udah jadi empat. Nyi ngerti sing munyin cangé. Kéweh ngalih sae. Kéweh nyi ngalih sae dini di gumi Lempang, eh. Benar. Men dija nyi ngidang? Dini sing ngalih sae. Terus? Joh apa dini? Dija to? Di swarga. Di swarga? Oh. Iya, laliannya cara di swarga. Ada dedari. Dedarinya. Dedari Ken. Ken apa? Ken Sulasih. Oh. Oh. Iya, laliannya cara di swarga ada madan dedari Ken Sulasih. Dedari Ken Sulasih. Men yén cangé. Dedari. Dedarinya. Dedari Ken. Ken apa? Ken bangkiangé. Ini orang dedari menék bangun penabuh kerja. Jangan repot nyi ngurusin ukuran cangé. Jelas. Sing cang lah bangkiang, sing cang yakin bangkiang, kemudian repot saja nih. Biar kéné potongan cang, cang nak pédé, main ngatur ngayah deh. Iya, harus pédé, pokoknya penampilan ada orangnya melinggih dong. Hei! Hei! Marah, jajan, pengalaman. Tengger. Ampura jero mangku. Panti nyop jero mangku. Suksma, Ki. Urusan-urusan mriki jero mangku. Sampura mengkam. Sareng titiang nunas pajeng ring Ratu Ida Dané sareng sami titiang nunas sampunang tegang nonton. Adi ya? Santai mantan titiang jlema niki. Aduh. Ya, ya. Kang Déwa Ratu Rai. Ya, ya. Sebat atén jangkel maan giliran pesu ngaturang ayah. Adi sebat? Keliling ngajakin panitia mencelep ke pura. Begitu pesu ling di apa namanya? Gelung kori. Gelung kori. Bah, aduh. Kéngkén. Sebat atén jangkel. Sebat kéngkén. Berpikir dalam hati, Jang. Apa pikir lo? Ngidang pesu apa sih? Wah, jero mangku dah makejang di jeroan ada. Wah, meratu. Kejut-kejut jero mangku di pura pada cang majalan kéné. Menapi jero. Wih, jero mau nih. Banyak ngidang ya pesu ling gelung kori gitu, Bang. Bang Déwa Ratu Rai, tumbén. Yén dadi tunas titiang majeng ring panitia sinareng sami. Yén ben 6 bulan malih titiang niki ngatur ngayah. Titiang kanggoang ring jaba pesu. Adi ya? Pasti setiga. Kelekan di Oh, kori. Yang sing dadi empuk gedé. Eh, malu-malu. Mang. Ini lebihan protes. Maksudnya? Ya, Ratu, nah, ngangge sikut, ngangge sepak, terus ukuran gelung kori itu pas semonto. Man. Jelema pas gedé. Dan Adi ada panak cang nyodoh dini. Eh, balas. Ada nanti dia gedé jog ada masih nyai ini. Selamat anu. Yén kéné modélé cang jeg sing melek main ngatur ngayah. Suba lantasan kéto pang tawang dunia di purun konén mantu man kal pesu ngatur ngayah. Kemak-kemik cang di purun. Oh, kemak-kemik. Apa tunas lu? Sesuunan titiang sinareng sami. Madak pang ledang, Ratu mapijen. Pamijena titiang seger. Sing. Menapa tunas lo? Calon kurenan. Jadi Ratu dadi sareng sami, yén titiang dadi bajang sing munafik apa kebajangan. Maksudnya? Yén potongan cara titiang pas munafik, pan titiang apa aman maan ngalih. Oh, cocok. Mangkin mumpung riki dilepang atur ngayah jag dini obral cang barang cang mudah-mudah. Barang apa to? Jangan mulai pokok né kan pangwang. Barang kéné oyongan bangkuluk sing nyalek-lek. Aduh. Mangkin riki titiang matur pamekas ada lanang-lanang sapa sira kayun. Dulu senang titiang. Hah? Eh, kucing. Nu cenik kéné suba dueg nu ada kayang maan truna kéngkén ya. Yén ada nak cenik kéné betawang cang meng. Kéngkén. Kura-kura dari Cina berikan beri 1 kilo. Artinya? Pura-pura ragane menghina padahal cintanya setengah mati gitu loh. Tapi anak cenik jero mangku urusan diajeng jero mangku. Ternyata ganteng. Tapi menarik. Ganteng jero mangkune durian tadi. Apa mana foto mana di jeroan? Jadi nak kéné nikahnya, nah, foto lu nah lu gitu. Anggen api atuh, nu kerjaan di Tegal ngon ulah balang sangit gitu. Apa sih? Ampura jero mangku. Kemudian? Betalu pang buduh jero mangku. Loh, sebenarnya dia mau buduh. Padahal liu kadang-kadang dini ada justru tak tertarik, jero mangku tuh. Ah. Ini. Ah, bedik cang pokoknya cang mangkén liu lanang-lanang di cang sing tertarik awak jero mangku. Ih, coba. Ampura jero, ya dados titiang uning sira para abes. Nikah, nikah, jero, jero, mau pada kau udah. Ih. Cang lu aja jero mangku. Dunia di jeroan jero mangku tuh pemetaran, cang. Pang tawang. Iya. Tuh, pengetarang apa ya nene ya namone gedén jelema nyep kudang kotak kal ngamah dini gitu. Sebenarnya isih ingat-ingat nengkeng ke pasang jam begeruduk dunia ni jeroan tuh kejang ngetarang. Iya, Ratu, penyanyi, penyapu luar biasa. Baca penyapu luar biasa, tawangnya ada nang ngetarang kita apa yang sing juari nunas. Tahu kene bancang gedé lek aten jangan dong. Sekarang? Kéwala pang tawang ni. Apa? Ning di lepang diastun di désa. Dunia iseng cang neked setongos mapayas di wantil. Oh, begitu? Aduh, lantas seneng ini panitia di tu lapat-lapat. Iseng cang metakon. Apa takonnya? Ampura, Pak. Ring dija kamar kecil ngriki gitu. Kamar kecil. Mesaut ragane. Engken. Udiang ngalih kamar kecil nyanan keletan celok kodokne macam. Benar tuh. Benar. Polos masih sampai ngenten maksudnya Pak tiang begitu ngencah dija kamar mandi. Tuh, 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 di tuh, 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 Dewa Ratu. Bengong cang nempukin kamar mandi. Wah, misi keramik lantainya. Saking sing tahan terpaksa ngencah. Ya suud ngencah cedok sing misi. Jani cang matakon kene ken malang keramik ken cedok eh. Jelas keramik eh. Jani kene carane. Kemudian? Binyep suud ngatur ngayah calon arang yen ada pica sesari jolas ingetang jebos cang. Kemudian? Cang mapunia dini di lepang satak tali. Nah, ada lu masih kan sombong. Sing ja sombong. Kenapa? Pang ada beliangan cedok. Nya nawang me 6 bulan main nyilih kamar mandi misi nang cedok apa dong? Aduh. Boh jelema sombong kalau sing ngomong unduk. Unduknya kayak gini. Tunian cang macelep ke kamar mandi, Ratu kamar mandi bersih. Bersih. Mengkilap. Mengkilap. Lengkap, misi cedok, misi sabun, misi sikat. Oh, dugannya macelep? Pesu cang uling kamar mandi. Lengkap, sabun, cedok, sikat. Pesu cang uling kamar mandi, teko lu. Gleduk. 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 Teko, teko bapak, teko. Teko. Nekanane sampai gambar ini negakne. Oh. Kemudian ragane gemu. Jemak cedok. Kemudian jemak. Pak, di jemak cedok. Bahaya. Bahayane dija? Ni mokoh tu kalau ngencah. Maksudnya? Tuh dampingan cedok lupa ya. Eh, lelaki munafik. Gampang ngeladain ngisi nang cedok di kamar mandi. Cedok Déwa Ratu pas bongah. Pas bongah. Ayo, jadi kéné nah carané bapak tiang nasi nyiram dan cah tiang pinjam pak lah tugas kamu. Semuanya. Pandangan matanya pertama begitu menggoda. Ampun, Pak, yén ada seni mriki aja, Bos. Mriki aja, Bos. Ada. Ah, masih dot, masih. Mriki nah, mriki nah. Hah? Pasti sing seger luung kan. Ya, kéné ancang lima ancang tunik negen yang ini. Tagihnya nomor HP. Ah, pokoknya cang, pokoknya jani dini kéngkén carané pang payu barang cang dini pang sing pocol cang main ngatur ngayah. Mapan cang bemet dadi nak bajang. Jani dini madak pang ledang saja sesuunan pang maan ngalih calon kurenan. Manik, wah, mererot YouTuber. Nani yén bo lebihan mampis dong dék nah. Swastiastu, Bapak, sané nganggén kacamata. Sing pocol main ngatur ngayah ternyata ledang sesuunan dini. Jodoh, jodoh, jangan ini dong. Acing joh tepuk sama sira dados ke Ini Bapak. Bagus nih, ganteng pilih. Bapak sira, Bapak Putu, langsung bengong okan. Jani bekelamah Bapak jani. Jani, jani carané Pak Putu. Mapan dot tiang magumi dini. Yolas Pak Putu. Kemudian? Yolas. Kemudian? Juang tiang. Hah? Nih kurenan. Hah, coba ada main. Eh, Ratu cantik, langsing. Ma. Yolas sepedih lah. Iya, masih pedih. Sini cepuk ya. Aja yang ulian nih, kurenan beliné pedih jadi ulian. Nih, ulian. Tidak dulu. Maksudnya tidak dulu ya. Mimpi di siang bolong ada. Mimpi di siang bolong itu nah. Lu masih koreksi diri? Koreksi diri kayaknya. Lu bapak ganteng bagus. Terus? Ibunya cantik, langsing. Banyak ganti bapak tuh nyuang cang ya, Ken? Kan edan. Edannya di jauh? Itu kan sama dengan utang gendeng untuk cengceng. Apa dong? Utang ané jegég, unduk céléng. Ya unduk. Jani da nak kéto carané nying ngajak tiban kéngkén. Cang kan nagih pang payu barang cang dini. Jani orahin Pak Putu tuh banyak nyuang cang. Iya banyak ragané nyuang cang, orang hidup cangé sederhana, sing demen hidup kemewahan. Pak Putu nyuang lu. Oh. Prajani ragané magending dalam hati. Hah? Magending? Beli Putu juang tiang. Terus? Langsung magending dalam hati. Kéngkén. Mana mungkin selimut tetangga hangat di tubuhku, malah sesak napas. Ini tukang sapu dulu. Nggih, Bang Putu. Orahin lengah, lengah di bagian ini. Loh, rarung lengah. Bang, ulang-ulang. Awal ngilangan nyok. Maksudnya kéngkén misi kéto? Ah, malih jebos ten kénten maksud tiangé. Nggih, Bu, nggih. Malih jebos pengkan ya lengah ke jumah simpang nggih, Pak, nggih. Nggih, Pak Putu, nggih. Nggih, simpang ke purin Pak, malih jebos ke puri. Ibu nih ngarang kelepan ke kamar, pengkan komplit. Mencang ijo. Enggalan. Ijo. Lebar di kandang. Apa ngawinan diastun joh tongos ragané tepuk cang. Di samping bagus, ulian ragané né ngenah di ipian cang yén sing pelih limang dina suba liwat cang ipian ngipiang anak muani putih anggon kacamata. Sok mami. Ternyata dini lah tongos. Pas ketemu. Nguda kéné. Bayun tiang ibu maplisa. Kedék-kedék Pak Putu ini. Kelangan. Pasti sambil berpikir. Apa pikiran? Adi buang céléng itu magending. Di bisanya titiang ipi ngajak beli, beli, beli bagus semangat ajak menambung mengalih bulan. Beli Putu, tenang ngelén-ngelén beli. Bayuné maca. Aduh, kalem. Bayuné macapo liman, titiangé kebak titiang, ulung manyungkling. Beli. Hah? Beli Nyoman Jaya Prana. Pang berek di kéné-kénéné cang makeneh dadi layon sari. Layon sari apa cara talenan? Layon sari kena damuh lengis. Nén malu. Jani serius beli. Kemudian. Man kedet jam. Eh, seken, Bu. Yén dadi nak gedé negak gampang bangun, sing ngidang apa kal kedekan. Kalau aku sing ngidang bangun, sing negak. Eh, mak panaru mo. Orang kurangané ngedatin yang no. Eh, sing seken-seken, main di jolas dulu menjual. Eh, seken-seken sing ngidang bangun, main nih. Main jolas ya, tulungin nih, Bos. Iya, Bos. Tulungin nih, Bos. Iya, Bos. Nih, jani nyén kal nanggung jawab kencang nih. Jero mangku. Jero mangku, main kedat aja. Iya, Pak. Eh, main, main, bedongkol kal kedat. Kata kal insah ketimbal. Mangkin mau seken-seken nunas kangil. Nah, nengil-nengil dulu, Mas. Aduh. Oh. Nih, bongol apa kayak gini? Banyak kedat, nah. Eh, kedat deh, jawab kedat deh. Nih, mari nak cening bebeki anak ini nih. Weh, yén ngedatin anak lu, pang mesra deh cara ngabut punya jepun. Sekarang ngedatin. Banyak kedat dan si wel, Pak. Keringah nih. Egen. Ulat ada tulung cang ben kéné cara céléng lép gitu. Eh, seken, seken, beli jolas, beli nyidang sini, beli. Eh, seken, ada sakit saja, ayo beli jolas, tulungin juga, beli. Banyak beli bubu sakit badan. Iya. Negak, negak, negak. Weh, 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 weh. Ini aku mau bubu. Berapa ada sakit? Suksma Ratu Betara. Ini adanya mancing di air keruh padahal. Buka dua angen tangannya, beli. Segede, segede. Aduh, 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 aduh. Aduh, minggir, aduh, minggir. Sangkala. Sangkala minggir. Mara ngisi cang tangan beli putu. Aduh, bling beng matanggung. Kebeng-kebeng selatan. Beng-beng bernafsu beli. Eh, jadi serius. Menarik, ya. Mriki jebos beliau. Titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami. Duaning beli putu niki jodoh titiang. Sané mangkin sapasira makta HP kamera tolong foto jebos. Apa ada Pak Putu? Ah. Kamera apa? Pre-wedding. Kéwala jani kéné tiang sing sombong. Matur di ajeng Ida Dané sareng sami. Apa? Yén nyak beli putu saja nyuang tiang. Bén mani ketemuan di Klungkung di showroom Yamaha terdekat. Serius. Kemudian? Beli putu berarti lacur nih. Wah. Kemudian penampilan lebih. Eh, iya, ada penampilan kéné pecang-pecang nawang lacur apus ngelah umahnya. Jadi kéné, bén mani jam 10 semengan cek deng apa-apa guna. Hah? Cek raga ke mara bangun. Nggih. Apa nang apa pipis, apa nang apa, nang apa sertifikat kan apa? Sing terus, terus, sekan-sekan serius nih. Di Klungkung dekat-dekat alih Yamaha nah. Ditu kal beliang yang beli Pasio. Kenapa konén? Jujur, konén, serius. Oh, manis hebat, luar biasa. Ih. Tapi pang seken beli nyuang ya. Oh, Pak Putu. Ih, hebat yo. Ajin kéné. Jangan langsung ke sing nyicil. Ajin kéné jangan dua pilih motor. Ya Ratu nyi sing nawang. Pasio kan? Nah, tuh viral jadi motor. Viral. Demen idola para remaja. Hah? Masalahnya hybrid matic pertama di Indonesia. Maksudnya? Oh, setengah bensin, setengah listrik. Oh, nyi bener. Oh, iya, zaman dulu. Sangkala beli. Dan tadi begitu teka motornya langsung yang ngajak ke peken Klungkung. Gandeng, gandeng, lo Klungkung. Aduh. Hah? Iya, ngandeng beli. Ada apa balik? tiang gandéng beli menék nah sponsor. Yén beli gandéng tiang kan lén geluk tiang beli nah. Adi terus isi emailnya. Yuk isi, yuk isi. Main-main gén. Jaja satu jaja uli, tiang butuh kangkén beli. Jaja satu jaja uli, tiang butuh kangkén beli. Dia nak kibak-kibak kéné barengin goyang. Ya nak kalem. Ya nyak bareng goyang, pinjam amplop bagi dua. Sekan nih. Serius. Pangasah bagiannya. Cara pembagian, beli amplopnya yang kris. Eh, barangnya goyang pasti yang kena butuh no, beli. Butuh kalem nih. Nah, barang. Udah tumbén tiang buka kéné. Aduh, ingat-ingat lagu nih. Ada yang milu buduh nih. Tuh, kita nak penyusup seka bedik. Kurang ada ngeseksek, tepuknya ngeseksek, kurang ada. Tapi tolong jebos nggih, ibu-ibu, jaga kurenan ibu dué. Nah, udah jaga lah. Nyanan sing nyemak lu ngebatung, tunggu bungut. Sembilan kita bangunan selime, oh, stop, stop. Ada cara nak sedruk goyang. Yang anu lah, apa kata hot, udah cek ini. Nak sedruk. Protes kan lo? Sing pang tawang dua kan yang goyangan beli kutu nih pang tawang enak. Jalan kono jero mangku. Anggonang cemburu jero mangku. Sembilan kita bangunan beline. Kita sama silakan beline. Jadi dia kena belek, kena belek. Ya sudah bangkit langsung nak komplot. Anjir, ini jalanan nih, nah. Yang pasti yang nawang nih, beline ngelah jiwa seni. Ya jelas, nak bagus. Tadi ngeling kurenan. Dia ngeling mau santai kan, mau. Yé, kan ini anak seni. Coba sing ibu sing pergina, coba ibu sing seni, tuniang bu panteg kau. Sing, iya nyak mau memadu ngajak iya. Ben pidan yang juang gén beli putu mau ke langsung jang yang di pelangkir. Jadi kena carane. Lan bareng-bareng ngaturang ayah. Iya nyak beli putu ngaturang ayah bareng ada hadiah gratis uling Yamaha spesial. Ini hadiah? Heeh. Hadiah apa nih? Menginap satu hari satu malam. Wow, wow, wow. Di hotel mewah apa betul? Di Pura Merajapati. Ah, samaran, samaran. Yang ada joget di butuh penghibur. Ah, ada aja. Gambaran dah, gambaran dah. Oh, oh. Aduh, panas. Bang Ijo, Bang Ijo. Adi bengong beli. Sebenarnya kéngkén kenal beli nih. Sing single. Single, mulai, mulai, mulai. Ada, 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 single, ada, ada. Apa? Gimana, gimana? Pak Yan, ora sing nyak. Adi cara uleg bijang itu. Yang ini nih, ini mati gamelan gagak ya. Ini pasti lah bongol nih. Gamelan mati ngigel ya. Eh, igelan apa ada, mana ada igel-igelan apa dong? Ulat bulu. Eh, igel apa? Ulat bulu. Bawa bulu ulat. Nyén adan bapak, nyén adan bapak? Eh, ini bapak ada konang. Nyén adan bapak? Ngurah Widiana. Loh, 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 loh. Sekarang adanya Gusti Ngurah Widiana. Oh, Gusti Ngurah Widiana. Hah? Amun tiang Gusti Alit. Sing matakon. Ini mana GR, ada apa lagi sing tawang nyén asik ini. Ah, mana coba aturin aja pang mrika sing tongos pepayas. Kemudian, kemudian. Kalau rin lain kéné sih. Ternyata hebat. Melinggih, melinggih sih. Ais, betul. Oh, kan calon pragina. Oh, jenak saja Gusti ini. Mati rai padinga. Berada duduk. Terus nak anggon tuah penyak liang bayu. Pamekas né jani té. Terus, terus. Aduh, ada si déwék dadi sisia ngiring sapamargan Ida sesuunan. Kan kéngkén, kéngkén dong. Suka duka. Né kalintang. Suka duka, jelé melah nak mula masanding lo. Yén liang lantas yén cara lo kéngkén. Nah, ada jani padingah, Rai. Yén undang liang té déwék dini ngatur ngayah dadi sisia. Tuh, buat suécan Ida Hyang Betara. Mula sing ada jalané déwék ngejang apa buin lantas cara cang. Dadi sisia sayang. Sayang, sisia paling sakti. Kéwala mula bener cara sebet deh, apa sebet? Nek kena ngranang sebet keneh cang sing jadone. Kena apa? Mapan umur cang suba lebih kén 30. Sebilang peké anak muani malaib, sebilang peké anak muani malaib. Mapan tawang cang dadi sisia dini di puri Rai. Tuh, ngranang sebet keneh cang. Duh, kéto wangi, Bang. Sing ulian déwék dadi sisia, sing ulian déwék sakti. Ni mapan jatuh karma, kodén. Yén suba séja. Duh, Sang Hyang Widi mapija jatuh karma kéto. Oyong ya jumah. Pasti ada, ketika ngalih yo. Aduh. Rasanya. Hyang Betari menawi prapti. Yén sing pelih té benar kok. Saja cara raos lo. Ai, Ida Hyang Betari. Yén sebagai tolanan kancil, Rai. Yén sebagai tolanan kancil. Ai, mamitang lugra ratu sisia titiang ratu. Dari riantukan sampun daftar, sampun antar antuk titiang ring sapamedal Palungguh Ratu. Ai nggih durusang, durusang mangua ratu. Ai nggih sayang Ratu, durusang, durusang ratu. Inggih, durusang medal ratu. Oi, sada anu ngalaken. Oh. Mani ya. Apan kawih panugrahan Hyang. Ngaran nista atia di. Tadi merta. Oi, sabar, Bapak. Anu, anu. Ada yang mati ke sana. Awas, awas, celik, sapa widik sing Ayo, kita perang Parjata. Duh, kapan titiang tuna Parjata, Ratu? Titiang sama sayang, macam mana aku kawin, Ratu? Sampai pada bulan. Oleh weruh. Matur bakal. Adi apa ki mulut patut diri risok wijil. Luwih kapinawang dong Déwa Ratu. Yuktiang bangok titiang ngantelang Ratu. Risampuné raris palungguh Ratu medal saking Puri Agung. Yén ten iwang tiang duk titiang inurgamayang. Risasap Ida Hyang Durga Bhairawi mapawayangan ring palungguh Ratu. Yukti kamu namung pisan dong titiang Ratu. Ayo, kita menyambut diri sendiri. Duh, kapan titiang amuji-muji palungguh Ratu? Wantah sayuwakti titiang kadi asapunika, Ratu. Yén samang anu kawingking tuturi lampah sira punika. Lumampah maring sapa. Yéning sampun kalugra titiang wantah sira, Ratu. Segera. Palungguh Ratu sampun medal, sampun mamargi, titiang sampun ngiring Palungguh Ratu. Puniki panyeroan dué Luh Rarung dados ngasén ipun mriku. Titiang tan mrasidang bangun, Ratu, yén tan wénten nak ngedot. Mangkin titiang nunas tulung. Betul, betul. Jeneng alpaka adané. Iya, bisa. Iya, aku payung, Bang. Apan kita sing sida sayang. Mangké sing bodoh. Ya. Dados pasalaman, Bu, kata-kata. Jelema ajus mula, no. Adi jak mesra saja dia. Baru bapak kita lingsir. Aduh, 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 ampun, ya. Luar gitu ulun ri sapa madep. Ring jagat. Risampun Ratu medal kadi mangkin katangkil antuk titiang para sisia makalihan. Mawetu ledang, ledang kayun Palungguh. Titiang kala sapunika, Ratu. Bener, bener tadi, Bawa. Yéning dados titiang uning napi makawinang Palungguh Ratu sada ledang ring sajeroning pikayun. Mangké ulun matur maring sapunika. Alila cita. Lamakané sida weruh. Para sisia para rencang. Punika sandang becik pisan Ratu, ngiring-ngiring durusang macecing. Ada saja rai, yén suba kita iring-iring kita rai. Yawan sama anu. Nigro. Yén suba kita durusang-durusang Ratu. Waduh, waduh. Waduh. Makin kita kepareng lawan. Ah, ini cinta. Saka asuci laksana. Kayun Palungguh Ratu riantukan rahina nedeng becik sané mangkin pacang cilaksana. Iring-iring durusang Ratu. Yén sampun kénten durusang-durusang Ratu. Titiang wantah sairing Ratu. Titiang sampun sayang, sampun sregep antuk titiang. Ras sampun titiang makta, jejeron sampun makta, jagi Tuh, ben kasih, Min. Dilepang, iki dilepang. Durusang, durusang makeramas, Ratu. Puniki sampun, sampun, nggih, nggih, sampun jangkep. Ya, bengong. Sampun jangkep, aturang ayah, lo. Nggih, lungsur, kan? Durusang, Ratu. Puniki sampun sregep, aduh, titiang. Halo, Pak Yan. Beli kacang, ya, beli kacang. Kacang, kacang. Ratu, masih cilaksana, sampun sios don titiang kalistayuang Palungguh Ratu, yadian sampun lingsir, sampun napi kayun Palungguh Ratu sami. Apan rupin itu cendonan kinasa. Punika wantah madaging pisan, Ratu. Mangké menget Sri Buta lawan Rananta ring Dyah Ratna Manggali. Iya, dong, dong, dong. Sami mangkin éling, Palungguh Ratu. Ring Ida Hyang, ring Ida Dyah Ratna Manggali, sapunapi, Ratu? Apan kawaliaken lawan Patih Madri. Iya, dong, dong, Ratu, Rai, dong, suba, ya. Ida Hyang kawaliang, Ratu. Mabener, mabener. Suksekel maring werdaya. Aduh, aduh, aduh. Punika raris awinang Palungguh Ratu Bramantya, kadi mangkin, Ratu. Sané mangkin sampun ampun titiang, Ratu. Nikain, nikain, nikain. Eh, kita Patih Madri. Eh, cai Patih Madri. Opak tepuk kita. Yéh, Ratu. Dong gombal saja, cai. Anuruh kita kawisésan I Wayu Naté. Eh, Madri, mirib cai sing nawang. Kénkén kawisésan Ida Hyang Betari. Mangké tanang dosan. Ulun anggrung jagat élang yuda. Sakéwala da, yén cai né demen. Né jani sing boongan, wakil lakar ngugang, ngerugang jagat cai. Punika wantah pisan, Ratu. Kelas. Mangké kita putus. Lamakané sida medahaken di Patih Madri. Sané mangkin titiang pacang ngutus Palungguh Ratu, mrika ngerug jagat Kediriné sapunika. Bener, bener. Kémaon sapuniki, Ratu. Pang ten keni antuk titiang élingan kén Patih Madri sapunika. Mangda sami pamargin titiang. Mangda sami sayuwakti pamargin. Para sisya magerwa. Iya. Nyai sisya sayang. Mangkawruhan. Ini. Anglaraken ané sian luh panrajan. Apa niki sampun ingkang kawisésan? Ini benar. Kadén suba kapica magenep kesaktian pamitas ajian pudak setegal. Itu tadi jalan. Apa itu? Pejalan. Kéwala kéné rai. Saténé déwék kemu kelerok jagat Kediriné. Lan tangkil jani ring kalangan. Déwasana, bayani wayang saya panugrahan pisan Ratu. Yan samangkana, mangkin tumut kita lawan Sri Buddha, lumampah maring kayangan dalem. Arep minta panugrahan Hyang Bhérawi. Sané mangkin durus-durus paling Ratu, Hyang Bhérawi. Dalam utang kok. Yan amun putih paican Ida, yan déwék pang sira ngaturang pangubakti lan maosang. Saja, saja, Rai. Dong suba ja jani ada tugas berat kadang. Kéwala mungkin ja berat tugas déwék harus jalanan. Duh, pang kéngkén ban maosang. Pang nyidang ja déwék jalanin kéngkén pangabdin Ida. Yén suba kéto lan pasti ngalang kasih. Jalan rai jani dabdabang. Déwa Ratu Agung. Ajiné sing gaé maan latihan. Sing gaé maan uruk. Kerepaten tukang kendangé. Mih. Wah, berani gua kedok. Tepuk tangan dong. Yén sampun Né, semeton titiang ring Lépang. Iring jagi mayadnya nénten wénten ajrih. Babar teka, babar nangkil, niki sampun senang tiang. Atur dadi déwék dini, maturang ayah tunas lungkurang serai-rai. Ring Puri Kediri Raja. Tugas I Déwa sing jani lén. Seraina-raina ngiring sapangargan dané Kriana Patih Mantri. Dané maraga becik, dané maraga wikan. Yén aliang lagi jago pares. Yén suba makecik, pasti kapica. Né mademen I Déwéké. Sakéwala ada né besik sepatan I Déwék. Telah adi madan ke Kartala. Sing nyak mabarengan tangkil ngayah. Prakat ala Betara nanging mapendak. Duh, Kartala adin beli cai to. Nang, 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 pesuang, pesuang, dia beras di baju itu. Wah. Ilang dia pedang. Wah. Wah, sing muliang cai rered kawibawan puri Kediri Raja né. Duh. Wah. Ilang kedeng pasang. Beli marasa manyama ngajak cai. Apang nyak mapriyokan, apang nyak sembarangan lakar ngedakin ayah puri. Inget tekén wanti-wanti. Kéngkén, kéngkén. Kéngkén ada. Apa né sebut nanti? Yén dané Gusti Patih. Kriana Patih Madri nak ragan becik, dané becik, bales. Apa ci semua? Kéngkén orang ini Patih. Iya. Né benar tungkul enam kedis. Bener sing nawang uling gedang kok. Tenaga megaé dini. Madiang gamal, sap. Sap, madiang gamal. Mana tukang kendang? Kéné, kéné. Mama kerisik ke tangan tukang kendang. Sing madiang, madiang gamal lagi. Di tukang kendang. Tuh mawinan beli teko. Tepuk tangan, madiang kendang. Ada nu kaya, ada meninggal, madiang. Kendang kau beli kunyit. Silakan rokok dingin. No. Masalah gaji hidup sini. Ini males megaé gaji hidup sini. Ada temen né. Né adané rebo bendéda. Ada sebet. Ada lega. Di sebet saya kan. Gaji sing menék-menék. Wala di legang gaji. Kéngkén legang gaji. Dadi Gusti Patih. Patih. Benar. Nah, ini sebut nak kéwon ada bang bumi. Buka gending beli malu. Mula sangka dadi jadma maring jagaté nak kéwon. Dadi raga suba lakar ngaé luung, ada di orang. Lén ayu raga lakar ngaé jelék, ada di orang. Dini raga di. Apa udah dibeli tadi? Yén orang, Sumber alam, sing ngelah. Nahan balik. Sing masih ngelah. Benar serangan balik nih bagaimana? Ibu balik. Sing ada itu, iraga di bumi Bali hidup, iraga di pariwisata. Apa kalau beli bisa orang hidup di pariwisata? Jadi ada di Désa Lépang. Lén ada yang bisa kamar mandi, tak boleh. Terus berpayah. Jadi di kamar mandi semua. Marus, bagus, sebentar juga cetek. Cor. Di betehnya kan. Sing tu alam tidak mau pesek. Oh, dampak pariwisata. Bojog Pediman. Waduh, apa ini ngarannya? Apa namanya Bojog Pediman? Oh, channel budaya. Di kamar mandi ada Bojog Pediman. Keramik. Kerak, bojog, mik, lantai. Ini menjadi suwe iraga di Désa Lépang, hidup. Nampak sareng pariwisata. Nika mawinan ngiring gunung jagat kuwi mangda labda karya. Jadi, apa ngaranang pariwisata bisa? Apa mengenai bisa maju? Bali, modal Bali, ada tradisi budaya. Bali. Ini patut kembang lah, mapan dongeng lah, lah. Nah, kalau cak teman itu mungkin cak itu. Ciri-cirinya barang. Mau gampang ngantor orang ayah tuh. Itu masih ada industri. Nah, irang itu wisata. Ada di Madang Bui Kuda. Bui Kuda? Apa ada Bui Kuda itu? Ada kuda-kuda. Wah, kuda. Oh, jadi murah. Amal. Melestarikan seni budaya Bali. Apa tuh? Kamu berayo nih, ane suba gaé, kidang patut ngalih gaé, kidang patut keluar negeri doang. Ngalih pungkur jiwa. Ngalih pungkur jiwa. Di suba-suba ngalih pungkur jiwa di luar negeri, iraga kembangan jadi dini di jagat Bali. Pang sing iraga nawang padidi. Ada masih bin bisa. Kéngkén? Uli warga. Apa namanya uli warga? Sing pinaka contoh. Kéngkén? Contoh. Kéngkén, kéngkén, contoh, contoh. Ngelestariang adat tradisi budaya. Nyak jangkep, masikian, ngamargiang, melestarikan seni budaya Bali. Oh, margiang itu. Bo. Bo, bo, oh, nah. Kadang di kondes cuma yang aduh, aduh, kita udah beli lagi. Bukan jauh. Oh, gitu. Wah, tumben dari pergi, no. Tak naik aja udah hilang nih, sih. Bukan tukang payas. Tukang payas. Beli ngalih situ tukang payas, coret-coret, beli muan, beli nyak kéngkén asli. Di grup nonton. Yang penting belum bisu. Betul. Betul. Nah, mara sing untung-untungan pipis. Ini gua alit-alit mara sing untungan pipis tadi. Beli kan bohong karena beli bares ya. Oh, jadi beli sing bares. Tadi sing bares ya. Sing apa pipis? Borang bung gaé ini. Jadi pernah gaé tongos di luar, tegak. Tongos di luar, tegak. Hah? Tegak bedur langit, eh. Sing orang di gaé di balik kulkul ini. Jangan gaé di balik kulkul, eh. Tak kulkul bedur. Oh, tukang tebak kulkul. Ini jadi murdaning jagat. Ida Prabu Kediri. Benar. Kéngkén. Nah, datang pang adat tradisi kearifan lokal. Ini Kediri Raja. Dengan visi nanggung Sat Kerthi Loka Bali. Sat Kerthi Loka Bali. Nah, beli matakon. Apa né madan sat? Mangda ida dané uning. Betul. Pang sing bisa ngorahang Sat Kerthi Loka Bali. Sat to apa madan sat? Sat to madan unteng. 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 Apa madan unteng? Utama, kan utama. Oh, niki madan utama. Nih. Tradisi budaya kearifan lokal yang ada di Bali. Ini yang paling mirip Bali itu. Ada madan kerti. Niki madan kerti. Biasa itu. Ini patut laksana. Ini patut laksana, ini patut biasa di jagat Bali ini. Itu modalnya. Apa alih tamu ke Bali? Lén sing ada sat kerti. Iya, lén sing ada minyak. Carane siji budaya, gamelan, aduh. Ini kehidupan iraga di Bali. Loka, apa né madan loka? Ini madan loka. Sing nyepak loka, bukan loka. Apa adan loka? Loka tempat. Tempat? Ya, tempatnya di Bali. Tempat sat loka Bali, di Bali. Pak, kalau ada. Kéngkén jani sat, Sat Kerthi itu. Wignané Kerthi. Ada Segara Kerthi, ada Danu Kerthi, Wanu Kerthi. Sat. Ada Jagat Kerthi. Kerja jadi kéngkén raga patut pelestarian. Hutan raga. Banyak luar. Iya, hutan raga. Banyak luar, hutan, sing dadi kubu. Wow, jadi sing dadi. Sing dadi ngawang. Ngabuk plastik ya sing dadi. Mabelanja sing dadi ngabuk plastik. Plastik. Juga sing dadi. Mabelanja sing dadi ngabuk plastik. Jang. Meli és celap di kantong, belus kantong. Ya, yang meli és tar, ya. Celap kantong. Kena pang di jumah minum és. Meli és celap jadi di kantong. Daripada tangting jadi és ngulung ke sini, oh, di kantong ya. Kada semat plastik. Oh, datang ke jumah dong minum. Jumah. Jumah. Udah tahu. Nah, jadi nih, Bu. Untuk tas organik. Tuh, mangkong. Sing udah tuh tas kresek. Benar, Baji. Tas kresek wadah dulu. Tahu apa artinya? Brengsek lu. Anak asal pakai ini, Jadi sih, wah, cangki-cangki, modal sekali ngantuk. Sastra. Oh. To mulai. Pang nawang iraga sastra. Jani kéto pinaka mudané jagat. Jani sing mudané jagat, né pinaka contoh. Nah. Contoh maksud banyak yang orang punya. Pemimpin harus bisa memberikan contoh kepada masyarakat. Masa itu. Iya dong. Ya. Nih, mau mereka dia. Udah. Aduh, ini orang ngomong macam ini. Waktu tanggal 16 tuh pengumuman. Jadi 13. Ah, sing aja. Menit. Ya, Ini, iPhone 11. Nggih. iPhone 7. Kan itu semua. Si 7 biasa. Oh, iraga maraga wicaksana. Kénkén kok bisa majalan mandadi wicaksana. Wih. Jak. Sana. Wi. Apa adané wi? Wi. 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 Aduh. Bisa. Biasa. Wi. Oh. Yang paling gede, wi. Yang paling gede di Gianyar. Wi, wi. Nah, saya ada beli-beli. Ya, gini, gini, Pak. Beli-beli. Beli-beli. Oh, beli-beli rekam. Nah, niki ada ngertiosan, duwé sastra, duwé bahasa, logika, logat. Ada keloncong ini saya. Saya kemarin ini kan awal ini. Jadi ngiring Pak wartawan. Yang dagang kerupuk, ngiring Pak wartawan. Ané tepuk, ya awan-awan tuh. Apa awan-awan? Pekebal kéné. Nah, iya mau kéné, Dut. Bisa juga kéné. Mau hidung bisa deh. Sing bisa. Sing yang hidung. Mau ngirang bisa deh. Ah, kejam sing bisa. Patuh kalah beli. Beli masih sing bisa. Mara ngakuang orang kéngkén menjaga kearifan lokal, jadi ya bisa masih bisa. Sing bisa. Hey, no. I'm sorry. Yes, nak beli nawang bahasa Inggris, yes, no. Tawang yes, no. Yén beli ajak mémé cuma yes, no. Petang-petang beli ajak mémé cuma yes, no. Tawang ngerti kan? Keleseng kelana. Ketawa beli. Adi suwung, suwung bumi ya. Da, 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 ji. Sing merekak kan bunyi né. Do, do, jil, ané makentong dia nyicil. Nyén orang nyicil. Nyén ada orang gelah nyicil. Nyén ada orang. Né mesti kau, kau, kau né, sing kena panci narka raos gelah ya. Dia ngawak-ngawak orang. Do, do, jil. Ji makentong dia nyicil. Sing ngawak sing jaen, sing nyicil tuh makan. Oh, biasa man gaji, tetep makan. Sing dia makentong, sing. Ngawak-ngawak, ci ngawak-ngawak, sing menék gaji orang ci gelah, ha? Di tipuan to, no, uli satak dadi lebak, kadang menék gaji to. Uli satak dadi lebak. Bener. Ané ngentak-ngentak nyebak. Nyén ciné. Di, adi ci macici ajak gelah, adi. Adi ci ngawak-ngawak ajak gelah, ajak gelah. Yén gelah, mara dadi macici ajak ci, yén ci sing dadi macici ajak gelah. Kéngkén kena ci jada dua to, eh? Kéngkén kena ci, eh? Macam-macam ci. Bang, taén. Empuk cang nasi boy nah. Kedah pasang cang seluh cang nasi, eh. Seluh, seluh kikih cang nasi boy. Iki semua cing lo, kedah pasang cang, pasang cang nasi, eh. Nah, pasang begelah tandus sengsan nasi boy, lablab cang akon ci lengis. Iki cang nasi, eh. Semua cing nasi lengis, adem cang di pekan, eh. Apa wé di pekan Lépang ini mahal lengis nyuh, eh. Dija pekan Lépang ini? Ini jajan, eh. Oh, ci ke pekan belum, oh? Ya, ujan cang ke pekan. Ujan ya, sing ujan cang urusan. Ujan cang urusan. Eh, pedal ke ci jajan dua mula. Ini mau gambar Pulau Bali, ini gambar Pulau Bali. Pedal ke ci. Apa pedal? Peta gitu nah. Oh, ya di Bali pedal. Yang bahasa Indonesia pedal. Hah? I Wijil kemudian nengil ya, jak di dia to, nah. Sama kando ya, ibu to ya nengil ya. Cici nakonin, masa dewa sebenarnya jak Wijil dugi ci nak mangku dalang gitu. Coba pikir. Nyén orang ci berpikir, lengah rasa berpikir. Oh, siapa ngasih lu lengah? Nah, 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 ci nak kontrol. Sayaga, sayaga, saya setawa ci topéng wijang ini di jagat Kediri di raja, ha? Cegak di banci. Ini, Gusti Patih. Gusti Patih. Bener sing nyak patuh, tak tahu. Pakrian Patih Madri, bos kita mabayolan. Tegak. Tegak, Cidot, tegak. Awas, Cidot, tegak. Ané istri-istri, ané istri-istri atur mati, Bu. Oh. Sané lanang-lanang. Ané lanang-lanang atur masila. Malinggih masila. Ané majujuk. Ah, ngawak kénkén nak meju sampai meju. Sing, nak meju. Ujan meju, nak meju. Kénkén nak meju, nak meju. Lengah jeg ci. Eh, singeh, cio. Ané majujuk. Ané majujuk, sing ané majujuk. Ané majuléng. Sing, sing ané meju, orang majujuk. Sing. Sing. Ané, ané majujuk. Nah. Wah, baik, sorry. Sané majujuk, malinggih. Kéto. Nah, bisa bareng itu. Pegang banciné. Berpikir beci negak, nah, dija ci kal negak né. Itu nak saya kena negak. Tanggung urus. Eh, campas kan cia. Ini, ini itu. Cang bong orang mara. Jadi Gusti Patih. Bener. Aduh. Nunas pura tiang, nunas pura. Adi nunas pura, ci adi. Kénkén ada. Pura nyén tunas, ci. Nang ida pura nak kénkén ada tuh. Nunas pangampura, kéto naé. Oh, nggih, pura, pura. Terjadi baju dia pelang-pelang. Sampun pepet kunang cadang penampilan. Dingon, Tut. Ulian suara dané, Tut. Umai ke kangkung bau-bau. Kénkén cara Sunarya umpamané. Melamunin suara dané. Cédané, cédané, lah. Aja. Aku mawibawa pati dengan Gusti. Rikala jangkep ngerangkep Raja Busana. Bener. Baik, saya wakil. Cédané, cédané. Cédané. Bener. Wénten belingun-belingun api. Iya, di zaman Lépang. Wénten ring jagat Lépang. Bener. Sekali Bapak Kepala Désa Lépang. Bapak Kepala Désa. Yén rakyat di Lépang. Napi sekali batu sané lépang. Lépang batu sané lépang. Mawibawa. Mawibawa. Wah, betanda. Yé. Ci jeg kenyem, ci kumis, luar biasa, ya. Yén waki matur lemu, jeg sayang ni ci apa tunas ci kebetul. Oh, nang matur. Bangun ci, yé. Oh, bangun. Ngiring lah masolah. Bangun ci. Ini bener dari para kan kéngkén. Nu asalné mampu bangun ini to. Kapah bangun ini kan? Kapah bangun ini. Nggih. Di apa biasanya kita bangun? Yang biasanya bangun petang-petang tuh kan. Petang-petang bangun. Namanya apa lu? Cét mak, jani gelah matakon. Cét malu nang begitu kan banguné. Bangun. Yang biasanya ini, bungkul itu satu. Ya kan? Nggih, berarti malu nang banguné kan begitu kan? Nggih. Asal gitu. Nah, itu ya begitu kan? Hah? Ya, cicing malu nang bangun kan begitu. Bangun malu. Yén bangun cicing lantas begitu. Bulasan. Ya kan, dong? Jadi apa kita? Di semua tiang bangun kan begitu. Pulas. Bangun, Ci, bangun, Ci. Tiang bangun. Coba ibu ini mau kacau tuh takon. Bangun, Ci. Panak tiang Wayan bangun nang di siro. Iban, Ci, bangun, nang. Tiang bangun. Ya. Bangun. Wah. Tuh, ada ibu-ibu mau kacau, bajang sana kumpul ibu-ibu tuh. Ibu-ibu. Kamu bawa kan? Ya, benar. Takonin, sing malu nang makita kan banguné, oh, gitu kan, ya? Gitu. Ayo. Udah pinjam, udah, kan? Sing malu nang makita kan banguné. Sing malu nang makita kan banguné. Dan ini loh. Betul kan, sih? Permisi. Bu, Bu. Déréng yang matakon, aduh, aduh. Adi, aduh, aduh. Mau bangun lah, nih. Déréng. Oh. Bu. Ampun, manusia, Bu. Sané cén. Malu nang makita kén banguné. Malu makita kén banguné. Oh, mantap. Ada yang tandai bangun. Ini tuh, tuh. Tandai bangun menipu ini. Masa sing tandai bangun? Dah, sekan-sekan ibu. Wah, dah. Coba lah, udah kau. Ya, ibu, tandai. Ibu jegég, jeg malu nang banguné kén makita. Sané cén malu nang bangun. Yén ibu makenyem berarti makita malu nang mara banguné. Ah, ulian kenyem inya. Kenyem nih. Makenyem nih. Ya, kenyem nih bapakné, bapakné bangun gitu. Oh, kenyem. Yén kan makenyem bapakné. Berarti sing bangun. Kan bangun. Bangun pentil sih. Ah. Bapak ibu tuh biasa pentil bapak. Oh, iya. Iya, iya. Makasih. Mula kéto. Lah, bareng pada dua seliwah di muka sih, di belakang sih. Si bareng-bareng pada beli. Saya menyambung pada beli, beli itu bareng pada dua. Beli ke muka, saya bareng ke muka. Itu cuci moyok itu juga pembelanya. Tak sing dadi beli. Memaluin beli. Tulis. Sang. Aja dong, aja dong. Ci kéngkén maksud ci, ya? Ci belum pada di belakang gelang, ci udah turun dengan ci. Ini anak menyambung. Ada udah parakan di muka, raja di belakang, patih di belakang. Belakang. Belakang dia. Ya, nganti sira. Sing maan ini, és susu. Bagaimana bisa pakai? Iya, és susu. Iya. Pak sehat. Ulian, pilih. Sing. Wéh, caleg. Ini apa main di sini, Pak? Nak segar bayu, tuh. Bapak nih, ini ada és susu. Itu ci mana gitu? Tadi sing bahas. Sing, ya. Pang benang, Bang. Nah, mula gitu. Gue tahu banget paling tua udah cocok. Wah, tua memang. Ini kan kepilih gitu. Aku apa és susu? Aku apa és susu? Nih, nah, beli és susu. Ah, depan ini ya. Ah, duduk. Mara suwun. Doji. Ngajeng saja jaga dua tuh. Di rumah aja jerit-jerit. Punin amun sakit di loko Bali ci mau plastik-plastik gitu. Pernah nih gelas apa dan gelas ting nganggo naik. Kan dados iki. Sing dadi. Ih, tapi ada apa? Sambang sini. Iya. Caleg. Jambo. Iya. Wah. Memang mani desat nih kan. Kerti ini wis nyadok. Iki kena cing leng-leng marah. Hah? Mara cing leng dini, cing leng-leng gitu. Hah? Alah ini. Lucu lu gaya. Sing di panggung, sing di belakang, Ci. Juga alah yuk gambar galak. Nang takon PKK maro, ada ngabo apa jedok, ngabo jajo jedok, tanya sing, nah sing bani gitu. Panggung masih gitu, cing leng-leng. BPJS sing maan. Apa madan KIS, kena hidup sehat sing maan. Eh, mumpung cing begenang sing maan, apa tidak dianti jadi, ha? Mati. Hah? Nih, mara sing maan apa tak mati. Jero panitia kuda wénten watang lagi. Siki. Siki napi kalih? Dados tambah tiangé. Bila perlu tiga watangné mangkin. Calonarang di Lembang, telu watangné. Waduh, dua aku. Bener. Yang sing lima. Oh, kurang ajar. Ngambek di tanah saja. Sak saja. Ulian cai. Dane duko. Nak tekanan darah. Oh, cang tanya nang minum mana? Aduh, keke carane jadi dong. Apa siap? Wah, siap. Nak sekarang wah, cari kan. Pedagang beli itu, kurang beli itu pacar. Lah, si pedagang kurangan. Si ternyata provokatornya di dia. Banyak ada yang sing ngortang masalah nangun saat geti loko Bali, cai nyampah, nyampahin gitu. Yén sing iraga kal ngajak yén kada dimati di kada. Ciwet. Sisa kecang tadi mana? Eh, ci, ci, ci melon, ci. Ci melon cacang apa yo? Eh, ci melon cacang belakang jalan pun. Saya kena mati aja semua. Ini udah jadi bangke. Bangke mati aja jalan. Wayang. Bangke dia. Kan jadi mangku niki. Bangke. Time patek madri sama tiang mangku dalang kok. Jadi kira keluarga dari saksian, Bos. Di mati kurang di beli dapat. Apa mirip permintaan terakhir di sekolah di watang ini di Lembang, ha? Aduh. Dia asli kasar Karangasem, Ci. Mati yang ampun, ampun. Ci, minum, Ci. Galak. Pak Mantri galak ring payangan. Duh. Bang sing ci kecampah-campah lo. Mau nyaman ci di Karangasem. Boleh naik. Wah, nyama Karangasem, teko mai Krepang. Boleh nggak mau tua. Mabuk tua, Bang. Mabuk tadi Gusti Patih. Mabuk. Oke. Dua watang dua. Mati ayo. Ke Surya, ke mati. Wah. Iya. Aduh, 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 aduh. Jani pepatah. Aduh, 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 aduh. Iya, pasti, pasti, kan benar kan, Ci? Udah bicara lagi. Yang ci gedé bedik masih. Yang sekat ci yang gedé bedik, buung ci mati. Oke, oke, kasih uang dia, kasih uang dia. Halo, Tuanku Raja, mohon maaf. Aduh. Aduh. Semacam ci pusaka apa kadang sini, ya? Negak tuh. Iki mamaran Ki Tadah Bang apa kita bawa dulu? Hah? Ki Tadah Bang. Apa bener? Ki Tadah Bang, Ki Tadah Bang. Ki Tadah Buntu. Lihat deh, kan. Eh, jangan plek deh. Udah dia tuh, dia mangka niki, ratu kan patut mangka niki tuh. Ki Tadah Bang, ini kok tawang ci? Tawang ci artiné? Napi artiné? Ki Tadah. Tadah. Ama. Ama. Bang. Bang. Bara. Bara. Tadah ama bang, ah. Tadah. Bara. Bang marah. Bang, jangan si bocah, kan? Wah, iya, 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 iya. Eh, kenapa? Iya. Macam-macam sih. Kan dia celok dia gitu. Itu nebak jang, jangan dia. Main celok, Bang. Oh, dia celok dia. Ah. Nggih, menang, Nyai. Ini balas dendam sih, Nyai. Hah? Ujian, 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 ujian. Berat. Tebak dulu, mana asam, maksudnya. Dia nyelok, ngateng-ngateng, dia nyelok. Besi nih. Untungan. Ini cang saya itu. Oh, bagaimana? Nah, nah, Jo, Jo, malu, Jo, malu. Jo. Mau tangan ini, mati ya. Jangan dulu, wah, tangan dulu. Yo, bong dulu. Ini watangan besi. Besi watangan nih. Oh, dua watangan dulu sih. Ah. Pasé Madrid sih. Ah. Uling payangan. Ah. Ini, ini, ini. Duh. Enak, enak sih. Matiang. Ini serem. Matiang. Matiang. Kéngkén urip ning matiang. Matiang. Awas sih, balik, balik. Depangan. Depangan jeblek. Depangan jeblek, matiang. Ratu sesuatu iki sedang nunas setia, nunas penugrahan. Oh. Matiang. Baik, sana ini. Cia. Kayak gini, kayak gini. Udah, nak keci watangnya, dua gitu. Ini nggak mau keren sih, dah. Lah, sih, udah mau gulung-gulung. Nah, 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 sini. Coba, coba. Nah. Iya. Hati-hati. Lebar. Kembali. Yén ci mula sing idang ngangkat, jang benar-benar nyerah orang itu. Jang, jang. Lah, mati ya. Lah, mati sida nih. Jang keren sida. Jang keren sida. Kisi tidak. Kamu udah bisa, bisa. Beli jang lakar. Mak yén saja keris mau tamu. Beli ke nyemak bang kain beli. Sekat? Iya. Sekat sih kalau ngangkat. Nggih, tidak ngangkat. Bang, saya lunasi col itu. Nggih, lunasi col. Ini landang gede. Set. Iya. Set, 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 set. Ah. Set, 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 set. Ah. Yang di belas itu, Le. Ya kan? Aduh. Aduh, aduh, aduh. Ayo, ya, tadi matanya nih. Aduh. Oh, banget. Eh, Pak, aduh, aduh, aduh. Apa? Yén sing idang nyerah. Aduh. Jangan apa, aduh. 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 Sekat sing idang. Hitung tiga, satu, dua, tiga, sing idang. Jadi nggak ada, aduh. Sira ané madué minuman wau nika? Ané ulung tiang nika. Es susu. Ayo munggah mriki, angkat, Bos. Gék, mriki, gék. Tiang ganti uangnya nika. Oh. Ayo, nah. Sik, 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 es susu, sik. Ya. Eh. Enggak. Bang, ini demi. Pasti demen melayang né, yo. Adi sing ngoné selem né. Perkenalkan diri dulu, namanya siapa? Nama saya I Wayan Pande Kertiasa. Aja ya. Pande. Ulang, ulang, ulang. Nama saya I Wayan Pande Kertiasa. Aja ya. Panggilannya? Pande. Pande, bisa ngigel rangda, jau, celulu, apa kerauhan? Melajah ini ya. Melajah. Selalu dia namanya, yo, yo, yo. Dia melajah. Dia saja minta angkat 100.000 di tangan. Duh, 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 yang ini tuh, yang ini tuh. Tidak, Mbak, ya. Udah, yang. Weh, ayo. Tepuk tangan, teman. Asli Lépang ini. Banyak lebih. Banjar Lépang. Oh, Banjar Lépang. Désané apa? Désa Tamung. Oh. Désa Tamung. Oh, Tamung. Tak mungkin apa tak apa? Tak mungkin. Ya, oke. Tari apa gitu maksudnya? Jau, baris, celulu, kerauhan. Tari Widang. Tari Widang. Tari Widang. Tari Widang. Tari Widang, ya, silakan duduk. Siapa yang mau? Ayo. Nah, ini dua gini. Yang jejak sebenarnya. Yang untung itu. Masalah tinggi itu dong. Sopo aja nanya. Sugro. Siapa namanya? Gusti Ngurah Alit Widya Jaya. Sugro, siapa Gusti? Waduh, Gusti, Patih, Gusti. Alit. Gusti Alit. Dan atungan Gusti Gustian. Gusti Alit bisa nari jau, baris, celulu, rangda, kerauhan. Kerauhan. Lobi kerauhan. Melajah kebatinan, paling agulikan, yén sing stres, pasti buduh-buduhan. Ini nak jadi apa? Buduh-buduhan. Bapak Benten. Tapi ndak apa ya. Ini kan kerauh, nah, kerauh ngaluh tuh rangda ya. Mau? Mau ya. Kenapa? Rangda. Halo, halo, rangda. Tinggal ngejam tangan balik. Suruh ning banyak terus pemundut riki nggih. Mau ndak? Didukung ndak semeton iki? Mau, mau dukung ya? Ya, senang ning ada salam pemundut. Ucap-ucap nih. Manusia. Mari, mari, mari. Eh, manusia, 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 manusia. Aduh, bangun. Ayo, kenapa? Siap. Tangan ngejar. Kakinya dapat berapa? Yuk, buka, buka, buka. Iya. Nyén udah angkat keris petri belum itu. Nyén udah ngangkat, Mat. Mat, besi tali. Mat, besi tali. Sing ada nyak, rangda di dia ngangkat. Cantiknya. Ada rangda. Ya. Yuk, kepala langsung angkat. Yuk. Ya. Gedé. Boleh, boleh, boleh. Sing nyidang ngangkat. Wah. Uluk-uluk, uluk-uluk nih. Dija ada koné saksian. Coba aba Kebon Adil, nyidang ngangkat di terakhir apa sing? Ya. Ah, isi tuh, Gusti ya. Nyidang ngangkat. Sing kan? Nyidang ngangkat. Sing nyidang kan? Sing nyidang. Waduh, sing, balik, balik, balik. Asal bong raos sama warna. Sing kawan bumi Lépang, bumi sakti. Nih, kaki Cina 50.000 tanpa dipotong pajak. Niki bukan masalah bisa ngangkat atau tidaknya keris, Mantri Belog ya. Niki nak sebenarnya acting, tetapi yang sesungguhnya adalah mau melestarikan seni budaya melalui belajar tari rangda. Luar biasa. Silakan. Celak dulu, celak dulu. Ah. Wah, ini aja nanya ibu nanya. Balik, balik, balik. Balik, balik. Balik, balik. Nah, kacau balik, balik, balik. Ah, adeng-adeng di belakang. Oh. Bagilah sikit. Srakan ingsun makarwang. Aduh. Ayo. Niki wantah anggén titiang mabinjolan niki. Mangda wénten cuk. Pikenoh, pikayun panuwun Gusti. Mangda wénten titiang. Sukan ingsun édan sisi. Paman, parekan belajar dan pamulangan lagi. Oh, ngranaang tiang. Nah, ai ngiring pamargan. Sing ada kayu merah di dalam dua mantra, udah masih cai. Ada pokoknya undangan ngelimuran mantan. Pat, pat, pat. Tan sida. Sing sida adalah Adi titah Ida Sang Prabu. Oh, dané Gusti Patih terus titah Ida Sang Prabu, cara cai kelawan. Ada tugas sing wali akan tugas. Nabi, nabi, nabi. Atuh pengalaman kamu menjaga dirah, saya ada di pengalaman. Tuh, jaga dirah, jaga dirah dia. Tuh, saya wali, saya wali. Ini betul. Tolak dicinta, ditolak, cinta ditolak. Turun bergerak. Makin satu lagi. Yang jadi hati di depan rasa sih. Ada mering yang bertani, singa jabat berdiri, bencet. Wes, bos, kasep, penampilan. Udah yakin ya, kamu? Siapa, siapa, lu? Ini tadi pada lu. No. Niku, Ben. Kita ada lagi. Serius, sebenarnya. Ngerayu, ngerayu. Yak, yak. Yak. Kondén masandal suba makenip, kondén kenal suba ngejengit. Sing kéto carané yén dadi nak wani, yén ada nak luh rayu, pang dot nak luh to kén raga. Tumbén apa kén nak wani? Kéngkén. Adi jeg terus siap bébék. Eh, jero nak istri. Siap bébék, kadén. Cén orang jero nak istri siap bébék. Senuning siap bébék nak mahal. Cepok né, Bang. Yén cepok siap bébék nyepok apisan, cek. Yén ci man nebek galon itu, itu pesan. Makanya. Aduh, nyén banyak. Yén kéto kok banyak kenapa nebek galon ini. Sorry, kan. Hah? Jamnya. Ya, nih. Misi pelon. Ada lagi, Ana. Yén kéné potongané pasti, oh, bagi betawa tiang panglekan. Nada jadi imut-imut. Ada. Berarti mau balik? Eh, gomez, kumisnya tuh. Nah, ya, ya, boleh sing kéngkén. Yé, nama perhatian dokin beli ratu. Mara tiang tepuk tiang, mara tiang nyeledek, uling niku perjani kumat sakit tiang. Sakit apa? Sakit tiang binatang merayap. Apa tuh? Cicak napas. Sesak napas, itu kayak cicak napas. Mutnya. Tadi ban kejengah keringitnya. Saya kan rayu. Rayu kok. Rayu, rayu, rayu. Ini pakai ini. Hai cewek. Aduh, pasti nak mau kita sedang kena titis. Kena titis. Ya, kamu jawab. Ampun, Ibu, ampun, ya. Ini nanya acting. Baik. Wah, deh, orang. Hai, cewek. Ini, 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 siapa, Bapak? Ya, tiang yang laporan kene udah selera buka tikas sama jangan. Hai, cewek. Yén cang laporan kene TV mematiang cang. Aja memunyi sebelum dalam kene keras lagi. Hai, cewek. Enak sama kalem. Hai, cewek. Hai. Hah? Ah, engkén, Li. Hai, cewek. Hai, cewek. Hai, cewek. Hai. Ikan hiu melayang-layang. Ikan hiu melayang-layang. Artinya? I love you, sayang. I love you, sayang. Lanjut, Nak. Cara marah. Hai, cewek, di mana rumahmu? Oh. Hai, cewek, di mana rumahmu? Rumahku di tebing sawah. Aja magede kan? Hai, hai, hai. Nah, nah, jadi hai. Amah jadi. Hai cowok, eh, arep main jelema nih. Hai cowok. Bisa-bisa aja nyemak kain ngigel. Aku jak lebih santai. Hai cowok, hai cewek, itu jawab. Hai cowok. Ibumu jualan tipat santok ya? Ya, karena aku ingin menyantok mulutmu. Ayo, jangan siap, siap. Hai, cewek. Hai. Bapakmu nelayan ya? Bapakmu nelayan ya? Loh, kok tahu? Ya, karena tepuk di bini lem. Agak keras deh volume nah. Coba, oh, coba. Ah. Keras né, bedik, keras né. Ah. Nyakitin gigi, mulih, mu mulih. Montor bagus. Oke. Ya. Yé, yang biasa nak. Siap. Bagus-bagus. Siap. Aja. Lihat aja. Munyiné gedé-gedéan, awakné nyelik-nyelikan. Ya, Bang, berat potongnya cara kelipet cepat. Ah, begini, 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 begini. Ini Rangkong lah kurang kéné ke tiang, Mas. Hah? Dia uli ya? Nama gedé, nama gedé, nah. Nyén ngelap jangan. Nyén ngelap jangan. Asik, asik, asik. Dija lu mangoyong, dija lu mangoyong, perilakan. Gending tahun kuda nih. Jadi tumben di kaca ini. Sing sekan serius, bisa sing cang jawab gending tahun kuda nih. Nyanyi kan maluan bener ini. Kondén dekat nih. Kondén dekat. Tuh, artinya ini nah neken yo viral, tuh nah gending. Eh, nyén lah, anak. Eh, nyén, asal aja repot saya. Nah. Itu yang jangan aku yang layu lah, kalau kita petek cang sing tertarik. Anak, itu mah, jalan nang nyensos aja. Iya, nak udah ketemu takon, nyén lah, anak. Nyén ada bapaknya, nyén ada méméné. Déné mana beli? Yén suba tiang nyén ngelah panak, yén suba tiang nyak ngorang, yén kondén tiang ngotonan, nyak beli ngotonin. Dija umah, yén tiang nyak ngorang umah tiang, yén tiang sing ngelah umah, nyak ngelah umah. Coba lawan, tau? Oke. Ada umahnya. Umah apa? Mata buah. Yolas banyak jelema lacur nih. Aduh, jelema lacur saja nih, sorry. Sorry lah, sorry, zaman jadi cang idang sing nganten ngajak nak ngelah umah tampuan. Sorry lah, sorry, sorry. Umah apa tampuan, ngerayu lah, rasa cewek. Eh, nyén lah, anak, itu, umah. Yang mengendeng nang pren aja nih. Selem nih, selem, batang. Nyén lah, anak, itu, umah. Bener takon. Isu bani bakat. Bin, bin, lanjut, lanjut. Bani bakat. Hah? 2 bulan lakar utak. Ijang ide tegul bucai ini. Aja di sumbang bakat 2 bulan utang. Ya, Lin, Lin. Bisa masih pilih. Anu, nah. Bang, besok sakit gigi ya. Ini isi ini kan jadi bunguté. Bunguté ini deh. Nyak ini dia sakit. Begendeng mau. Beli bagus. Ngududupin tiang ka kéné. Eh, bungut lelawak. Ini boleh kan, boleh. Siap ke siap kan, betul. Siap ke siap, nah, ini. Aduh, mau gending, ini, ini, ini. Tiang sing tahan menandang sakit manah. Bendut tiang beli, tiang sing tahan nahan sakit. Beli bagus. Napi saja buka ordoné. Ordo apa? Dia nak terus kedek. Bibi beli melali magandeng ngajak nak bajang. Ah! Iya. Kaguguran. Adi kedua? Ya anak dadi tukang ojek. Yang ngedeng lacur. Cambung kemenyaan tukang ojek udah saman pipis. Cewek matre. Semengan ngedas lemahé, beli manék bis ka Banyuwangi. Dot pesan ketemu adi, aku mimpi tegangan tinggi. Oh, Sarina menéhané. mabukti. Hostarin meneh hari. Tresnan Baliné gelem di Selat Bali. Ke Banyuwangi. Kemudian? Ngaturin ati di mulihné mabekel tain sampi. Bén nyamedang lacur. Uli di Banyuwangi ngaba tain sampi. Dong ini di Bali kadén bedik kadén tain sampi. Ayo uli Jepang. Nah, kéto mula. Jeg sing mbok makan. Lari ke Banyuwangi nengokin adi, di mulihné mabekel tain sampi. Niki apa ninang sampi? Sampi apa mau berikan pengen? Niki apa sampi bempel? Bempel? Gedé. Debik. Mula cek perasaan ya. Ngalih ni mokok kéné kéweh. Hah? Iya, kéweh nak ngalih mokok daripada berang ni kéné kéngkén alah. Oh, gara-gara maan rabuk tain sampi. Nggih. Ngawang-ngawang ya, padahal umah cang sing tawang ci. Adi tawang ci ulian rabuk tain sampi cang mokok. Adi jangan halus. Aduh. Ulian mokok kena rabuk tain sampi. Ulian beli mang ibi ajak adi. Terus? Uling ibi adi dia lali. Eh, ci magending apa ngorta? Adi cek sing karuan sing ngerti, cang men kéné, sekarang men kéné, aduh. Batis sakit saja. Nah, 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 lagu dulu, lagu dulu. Makanya anu, Bang Manu lagi saling saut, itu nama gending, nah. Lagu. Tuh, yang nyedak tuh, Bang, magendingnya nadanya tuh, yang bagus tuh. Ci magending tuh. Tuh, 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 tuh. Ai. Cara orang Karno. Nah, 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 gending, gending, gending. Pasti dia kumat sakit gigit dia. Hah? Iya, nah, bagus kéné pasti. Nah, ini kok tekul tiang aja gawat, kok gigit, nah. Iya, gawat. Gending nah, beli. Kan di bang, terus sing repot untuk aku. Iya, yang cara pagi ini, yang misi marunda, Oh. Yang tiup baru menit. Oh, berarti ini misi. Begini lah, beli. Apa? Lagi begini nah. Ternyata buang. Kan, kan isi. Kan isi. Diam-diam merayap. Eh, piye nak bos salah lé kawo timun lé tangi ya. Apa dong? Dalah né luwak timun di muani ya. Ya, langsung aja kan jani mula kita bapak di gumine liru nak lo bedé nak muani. Sing nu jani nak muani. Dia yang begitu malu tuh naik itu ngerayu, apa nanya magending? Saut nambah lantas. Oke. Jadi, sing kalah ini deh. Aduh, beli gumine panas. Yen masak pun belum melepas. Yen malalem jejehin rebut. Apa buin lagune gala-gala. Yo mamilih midahan ngai barang. Suba tawang lagune gala-gala, lo mesare mesrana bawa-bawa, lagu jani bungutne pujo-pujo, selada lanang bungutne ngidang nyujo. Adi munyin ya sing dingeh padahal dua ngapa mik. Nanging beli dini lakar sayaga. Kal nangkepin. Kal nangkepin. Kepin ae. Kal nangkepin. Kepin ae, bola. Kepin. Nih, kepin ae. Ae, ae, kepin. Eh, kepin. Aduh, aduh, kéngkén. Eh, eh, beli, beli. Apa mau diantar di Berdina? Sing kéngkén. Nah, ini kan dadi mangku dalang. Jani sementara tegap malu bos lukak limo. Oh, nyapa lukak? Eh, tadi pragina so, tadi mangku dalang so, ngarit mak kayaknya. Karena kaping sasaran lagune nyaga. Yang besar bareng ya beli. Kal dampingin bang sing maajohan. Yen tiang dadi punyan cempaka anemi. Beli kal dadi dangap-dangap. Oh, mungkin dia dengan dangap beli. Mau ngeper. Hah? Terus? Makecos. Sipak-sipak dangap-dangap. Cepaka jandut nih. Sipak-sipak nih cepaka nih. Hah? Hah? Mana? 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 Ini dangap-dangap ini. Makecos. Makecos apa makeber? Wah, sing, sing ngelah radio, radio sing ngelah. TV sing, wah, hancur sah. Nah, majalan makin punya cepaka, wéh. Jalan, jalan, jalan. Ah, nak kéweh ada punya cepaka. Kok kéto jalan terus? Namanya punya cepaka, kayak kan gisiang punya nih. Gisiang, belum, belum. Jadi mémé-mémé kayak gini. Ada main, ada sing punya cepaka. Mie gedé sedang punya cepaka. Ada sing idang to, to, cing ati to. Mundur, mundur. Cuma gedé ke. Ipun dadi dangap-dangap nih. Makeber nyelentau di bangka adi. Ogah, ogah, ogah. Bon apa? Bon angin nih. Sing tawang ci cang ngentut. Yén tiang dadi suntik stroke abang dalang. Ipun dadi tukang kombangé. Kéngkén carané ngombang, Li? Sing cocok. Kéngkén. Stroke gedé. Gedé. Tukang kompor jenik-jenik. Pasti. Wih, misi sepuyang nenen melih. Dah, dah, sepuyang. Misi pintil nih, dah. Misi pintil. Misi beli kéwala joh di tengah. Jadi jemak pintil. Iya, beli sing bajang jemak yén to jadi mijil mara ya. Mai jil, mai mak, mak pintil. Mak pintil jangan jil. Lupa, Benson. Risiko. Risiko kan, Benson, dibeli banyak di dulu. Kurang, ah. Ini. Hah? Aja nanya ben Pak Beno. Orain, orain magending kisi-kisi kalau giliran nyemak pintil keras begitu. Dan cuma tadi dia tongos pintil jangan tawang nih. Makanya ngayah mau jujuk malu nake. Hah? Bangun, bangun. Sing seimbang kene to. Nyak yo, kenek sih, bangun, sih, bangun. Bangun. Dia biasa kan gitu. Bangun, kenek. Yang ngotot, yang udah ada menek, kan penyingak, kene tuh, tak boleh nah. Sing tepuk yang sebelum jujuk. Ada partai sedang dong. Wah, kebeng, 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 kawan nih. Misi batis. Iya lah, punya. Misi batis. Ngalih pintil ngebeng kawan hobi, no? Oh, iya, nek itu nomor satu, boleh. Sorry. Sing Jero, jero. Anak lanang bagus kenyem. Aduh. Gending jero-jero anak lanang bagus gending. Titiang wantah Widadari. Wih, puniki bidadari, ya. Yén sulasih para titiang. Aduh, bikinan dan sios. Widodari Selasa Selisih. Titiang widodari jero. Widodari. Inggih, Pak. Kémaon kawéntenan titiang dados widodari, nak sapuniki nyén ngunduk orang. Wénten sami. Dedariné siosan nganggon kampid, ya, kepet. Benar. Pas niki dedari kal nyemak kampid, luk kampid. Luk kampid. Sing nyidang makepet. Suba lantas kéto. Ngeluluk. Waduh, dedari ngeluluk. Mepel-pel. Sané mangkin wénten titiang mriki ring kalangan dalem dados juru sapu. Niki ampun nyampat bersih-bersih kayangan dalem. Pantes asri kayangan dalem. Lelah. Jero niki sareng tiga sampai sira kemudian wénten mriki. Ih, dong jero nak istri dong sing nawang. Niki siapa udah nawang deh? Iya, sujatiné telah. Tabeng wijang di jagat Kediri diraja. Sira dados nih. Patih Madé. Ih, Gusti Patih Madé. Bener. Yén dados titiang uning dados wénten mriki. Ih, kemudian takon kéto. Iya, bodi pulo sih, Mas, sebelum nasi jam. Dia pun tukang sapu dan uning. Nah, tukang sapu itu kan. Tapi dia tukang sapu. Nggih. Dedari. Dedari, dedari. Gelah itu menin keturunan. Mangga boleh dedari. Iya, niki ini juang nganggon kurenan. Nggih. Sing nyak luwung asalnya. Sing anu, sing ini. Nggih, sedang-sedang ke. Dan terutama di malam pertama ini, nggih, beli kasur sing. Kan. Pinter. Yén luas kain malih. Hah? Mahal niki kain pakai. Nah, kain gitu. Tan perlu jero numasin kain. Nggih. Tiang nak sampun mabekel kampil jero. Oh, nak sing nyak ngawon kain, ngawon kampil. Mangkin sapunapi kayuné, Gusti? Kayun beli. Beli gitu coba deh. Nggih, nggih. Sing beli, sing. Nggih, tiang. Nah, sing ada leh. Iluh, mau bener, iluh. Nggih, apa aja kenang di orang. Kalau ada cicing gitu orang. Adi gitu. Adi, dia di dewa nak ke buka adi. Main malu. Nah, apa kan adi ajak beli. Mi kapak-kapakin tepung tiga kete-kete kan. Ini caranya ayu masak gitu kali. Nih, gini, Mas. Banyak asah beli lega beli. Kursi empuk. Semua orang kan penting. Bed cover. Wih, duh, aduh. Ya. Aduh. Nih, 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 nih. Nih, rangkul carane. Selendang lirik. Eh, ci sing bisa menolong, Cang. Iya, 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 sugro, sugro, tuh, pedang itu. Pedang itu. Beda pedang, baik pulas ya dua. Baik, baik, baik. Beda pedahan, beda. Tapi selina masih dong. Iya, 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 tapi tetep ada. Pada getah monto ya, dari dulu kalang dulu ini. Siapa menang? Ayo, ibu nak awak lemu miskin. Ayo, ayo, enggak, enggak, enggak. Enggak, sarwa. Wih, sing ngedut, sing ngedut. Alah, main golo. Main golo. Setik ning beteng. Madon jaga lawan beli. Madon jaga itu apa lagi? Makarona. Yén suba saja atinya ngajak beli jangan. Ih, ih, dong Déwa Ratu. Sedeng becik kepisan beli. Sedeng ngomong. Beli kayun ngambil déwék. Benar. Pacang anggén rabi. Benar. Ratu. Titiang wantah saja. Kémaon sapuniki wénten sané tunas titiang ring ragan. Ini malu, tapi ada yang banyak air putih. Coba kamu orang Iya, Ratu, ada yang nak satya, ya, guru nak satya, ya. Ya, ini malah pas sekarang. Si Bobby pergi ke pasar. Oh, bonenya kawan bahasa cek seduk saja. Wénten sané tunas titiang ring ragan beli, ritatkala bénjang titiang makrab kambe sareng beli pang wénten anggén titiang penyasadan batin. Mangga bersih, titiang ngiring. Karpet, karpet merah, karpet biru. Boya ja karpet beli. Apa dané? Ané tunas titiang boya ja wénten kios wantah punggalan Prabu Erlangga sapunapi beli mresidayang. Oh, berapa dia? Apa? Apa ini? Apa, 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 apa? Punggalan Prabu Erlangga. Dong mirip apa, mirip apa? Cai waké barong, ha? Ulah batur-baturné, mabading batur-baturné. Eh, nah jani béng-béngan kupingé kelikang baturné. Né, Boy Rarung. Né, suba ya. Sisia né. Eh, Rarung begitu. Eh, Rarung, woi. Apa? Apa ini? Ulah matan waké kita. Yén ulun sampun paula apa gelahnya? Anak liar budak sategal. Oh, nganggawe ayu, Pak. Eh, né jani betikan nyuagang bungut sini tekengkeng kena sini lawan. Né, Rarung sempit. Iya, suba patih. Prawira yang sakti. Awannya aja kan. Kamera. Yén mirip ada kue sesanya ini lengkap pada. Oh. Edengang, edengang, kejam. Nah, nah, nah. Antos, jadi apa nanti? Iya, mulut dong. Lagi maksi ya. Suwun iki. Iya, iya, betul, iya. Wasiki. Enak, enak, makan tetap makan terus satu. Apa, apa, ketukan, enak, makan. Wah, kesedot. Eh, cari patih batu. Kamu tetap sesat. Eh, suksma. Kau wisésan Gusti Wakil kene. Kalau munculnya suba mati, suba kuat. Aku dah kesaktian ini aku saja yang mati. Suak. Aku Allah kesira. Wonten di undangan. Hormat kesira patih. Wah. Eh, kita patih mati. Ayo, ayo, ayo. Gue bahasa niki, Pak. Titiang sampun mawali, mawali malih. Aduh, durus anggur samudra Ratu. Makanya belum ada sisi yang Ratu. Titiang mawali, mawali tangkil malih. Riantukan tan prasida, tan prasida titiang mujuk ring jagat Kediri Raja Ratu. Riantukan kecang, kecang kematian. Antuk ibu. Nah. Nakon kerawon ada. Yén lamun ini mangkawisésan, tan sida kita ambruk jagat Kediri. Sakémaon sampunang sumadya ring pangubaktin titiang Ratu. Riantukan sampun prasida antuk titiang madeg naminipun i patih titiang Ratu. Sampun napi kayun Palungguh. Mapah paling Kediri. Amin. Ayo, sampun napi? Mangkin ada para sisian. Amangkana sida. Mapah maling danang. Oh, itu panugrahan tiang. Betari. Sané mangkin titiang mangdana, para sisia makasami, yaning sampun ipun Ratu. Banggiang titiang, titiang tansah mawi sisia Ratu. Aduh. Nah, adin, adin, kok sisia, sisia buka jam aja. Mai, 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 dabdabang, dabdabang, déwéké tangkil, tangkil ring Ida. Nah, Nyai, Nyai, sisia buka jam aja. Né mapan suba, Nyai ada tangkil di ajeng Ida Hyang Betari né jani lautang. Matur, matur Ida buka jam aja. Si banjar-banjaran, bro. Si banjar-banjaran, hah? Banjar-banjar tuh banyak. Mbak kan ini pemain. Apaan? Mbak. Beda mulai. Saya cewek. Nah, né jani belang-belang di dalam dengan bengkel pawajanan Ida. Nah, Nyai, Nyai, sisia buka jam aja. Mapan ini sekali kamar daya. Né jani déwa té pangawang. Mapan Ida Hyang Betari datang atas. Kediri Ratu. Ramakan sida ring sampun raragan. Ada yang berapa kita prosesi. Né jani polih kéngkén ja Lepang, sing pojo né nunas ajar ring Ida Hyang Betari. Né jani lautang pangubaktiné. Uli kéngkén bang Nyai pang Ida ja Nyai buka jamak-jamak ngerukang jagat Kediri Rajané. Pangkat Idané paguyangan ing warang, pasileman ilmu kéngkén. Ngiring apa tusing? Nah. Jadi mari man bandi muku mari Jakarta Ratu nyangké nia sisya. Jani belang-belang saya dan teka I Déwané. Tangkil, tangkil kas panugrahan ring Ida Betari. Pak. Keliling watang. Keliling watang. Ulun ngat pada ring palingan yun paduka betara. Enak yun paduka betara. Anugerah awisésan lawan prasisianta prasasti. Anistian luhur rang jaga. Alam makan istu. Oh, mati-mati wong pidan paduka. Maceret, maceret. Wong ulun. Hyang Bhérawi anukuh maring caling jiwa kelawan. Aluh Hyang Prajapati maring sraning anis. Oh, ngadeg yun paduka betari. Oh, lungguh maring Enak yun paduka betara anuraga kawisésan. Maring sisi sisian sisian tupersa. Hyang Dalem Sinuwun. Wah, kula nang ada Hyang Dalem Durga Polih. Ulun minta kawisésan. Amakane sida para réntang para sisya. Angaruk jagat Erlangga. Dong, slip. Paling malah paling. Ampun, Aji, ampun ngajeng, Aji. Sami pada Dilepang. Lampu, ah. Padahal udah bagus. Padahal udah bagus. Ya, nah. Atau jadi di tingkat batu. Wajan, becek betepak gua kan bisa, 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 bisa. Ngol. Ada di objek sih. Kurang kan. Iya. Tingkat. Jam ini, ini lagi ngap. Di jam. Wah, ya. Di anu bensin. Di anu, di Sukawati. Keni tuh, jangan. Tingkat satu. HP nih, HP nih, boleh. HP tuh. Oh. Ya, mesti protes aja. Lampu, lampu, eh. Ya, mesti protes Kan, aja. Kurang. Ini anu, seni. Tuh, momen. Oh, lampu. Cara di jom gitu mesti lampu. Rek, rek, lampu. Ring, ring, nu mesti peteng tuh. Sesuun kan buka panggung. Cek peteng lampu, cek ulung suun. Peket. Ulung, nah, ini kan di komen. Ada yang protes kayak tuh lampu. Tuh, Bu, lagu klik-klik aja ini ya. Anu, ya. Pak Yan. Yan. Saya munyi, munyi, munyi itu, tinggal menjawab. Menjawab apa tinggal. Soal belum. Arya saking napi niki? Banjar-banjar. Banjar. Penganu watang. Ngujang cai misi matentangan kéto, Dut? Men cai kénkén maksud dan tujuan ciné, Dut, maksud laki? Cai ngujang ditu, aki dongak-dongok, ngerowen ditu. Wah, jeg modél-modél Betarané ngaé panjak. Ya ngujang apa kaca ditu? Wéh, matané kacain, Mar. Sing gidaté kacain. Ini kaca laki ini. Men yén aké makaca malu, aku sing nak putih bebudak. Nah, betawa cai ditu di luar negeri magaé. Da ya sombong kéto. Sing aké bapakné sombong, oleh ci mérék kaca aké lagi. Apa dong mérék kaca ci né? Oh, oleh ci, oleh, oleh. Mérék Aka. Apa dong Aka? Hongkong. Mérék Aka ci. Apa dong? Mérék Aka, apa mandé? Asik, aké sing aja namanya. Ya ngujang dong, bebat kéto. Sing, lo usan, né dulu. Lén, cara nak kamu karya, malah puja wali jadi dini. Delok kontong mas, delok kontong mas. Apa ini? Udah, Nyai. Ini apa artinya ini? Cerita ini? Iya, ini, Bu, yén asal nak ngeliat. Ini, Bu, nunas panugrahan, pang nyidang ya ngeliatin. Apa sih nak ngaji itu? Di luar negeri, kapal sempiar, luar negeri. Ya. Makelo dicuci, Man. Tang kedap men cai kéto, kéné cainé tumbuh bulu waé kéto. Kéné cainé lumutan. Né kéngkén maksud tumbuh bulu cai. Nawang cai SB ci. Apa tuh SB, Man? Cai kok SB tuh. Apa artinya SB? SB, siluman bojog, cai bener tuh. Iya. Cang orang ci siluman bojog. Cai tuh, bener. Men cang siluman bojog, ci siluman apa? Aké sing ada siluman, aké manusia. Sing mabulu tuh, saya lah bulu saya sambrak. Nah, kanggoang kéné bang sana jadi Betara, kanggoang dén jalané mah alusan. Alusan. Nah, nah, maksudnya. Apa main cai ini? Sing, ini, ini. Apa? Ini apa, apa cai ini? Dia apa? Guntilan cai mudik luar negeri nih, Man. Yang ini, guys, nih. Apa tuh? Itu lagi buka tuh malu ya nih. Ya, mana di? Wih, pis cangé tuh kalau ucap bekel ninja. Enggak, mana berangkat? Mana tahu ini nasi bekel. Tahu, tahu negari ini? Ah, untuk sana izin. Meneng gaul di negari. Tadi, ini mau apa bekel sih? Udah lagi malu-malu, pis cangé. Duh. Saya berduduk aja, nanti lihat. Né, kénkén maksud ciné né? Nah, pang taén somok di gumi Lembangé, jeg cacarang suba ditu. Cuk, ané barak den aki. Kal ini tuh, tanggung. Ah, tadi apa? Ngalih aplikasi hijau. Nyén, nyén, nyak. Sira, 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 sira. Ah, ya, itu dari cacaran. Ané nyak, ané maju. Oh. Hah? Né selalu maju ya, Mak. Né barak. Oh, né biru bagi. Melangi ané barak tuh. Kanggo bisa. Si Samrong, si Samrong. Adi pasang adi sering-seringan ini. Kalin, kalin, maju sedikit. Weh, ada yang ada. Iya. Weh, hujan nih, weh. Ada apa nih? Ada apa nih? Apa? Milu sik, milu sik. Pang bareng. Ulang, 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 ulang. Impor, impor. Ah, nih, nih, nih. Nyén ngangkat tangan semalu. Yo, Mas. Ayo, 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 ayo. Adi lah, saya jahit. Padahal tinggal ngomong. Udah lagi, Mas. Tuh, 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 tuh. Eh, kemarin, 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 kemarin. Kemarin, akhir kemarin, orang aku malah ketemu. Kang Ujang orange main kereta api nih, orange. Takonin malu jani, Pak Bekas, cuman si Samrong mesti kita. Percaya apa nama lu? Kang Ujang nih, Kang Ujang. Takonang, takonang, aku ini nggak saya takonang itu. Nah, nah, ngalih, ngalih, Bang, tuh, Bang, Bang. Takonang, malu takonang lu, Ci. Engkén? Takonin malu nih, malu. Apa kan takonin nih? Ya, nggak lagi cerik. Pun ngejengit. Bisa ngomong, Mas? Iya, mau ngomong. Berarti sing masuk. Nah, cepat. Bang. Alep. Tengah kejengit. Bang. Bang, ya. Nah, akhir Bang, gue dia. Kesain nih sebenarnya nih. Bang. Ini Bapak. Ini lah. Wah. Ini. Bapak babi lah. Coba takonin. Sekul, mantan sekul. Tapi itu udah dibacanya, nah. Dong, cara togong. Ya lah, lagi jadi. Sekedar barang lawang. Nah, ini. Bisa ngomong, Gun. Siapa yang punya anaknya gitu, Bang? Uling ijin lah, kan? Uling ijin lah, kan? Menurut kawan lu, ada amannya ada lah. Punya kan itu. Ada uling suran berarti. Nang alih suba nak benake kangeling, nak kejere buyaji nak uling. Nah, nih, aku beli yang es krim, Bang. Yo, tolong tali. Ragu nih acara. Nggak usah, mau jujur doang, habis. Aku masih mau kekeh nih, Mak, kayak masih mau pipis tuh. Mau tali sih, Mak, pipis. Duh. Yang hujan saya di itu, kira-kira udah. Eh, berjarak ya, Pak, yang ngalah. Nah, ngalih sih berjarak tuh. Eh, Bu. Ini, Bu. Bu. Kan. Melah, melah lagi cerik, bencol sirah lagi. Eh. Oh. Jeng, jeng, ya. Om. Om. Woi. Wah, aku ya, Dek. Yo, bujang lah ke dini aja, dua. Mau kangin, mau kau kotak, kotak. Langsung, demuke, kau kan jadi jadi liang. Sing berlah, weh, ngalih, ngalih. Tuh, minyak yang. Ngayah nih. Es krim coba deh. Biang kerap, banyak biang kerap. Nggih, ampun, ampun nggih, ampun. Urusan, nggih, nggih, sareng-sareng nggih. Né jero keliang suba kauk-kauk uling tuni né. Jani padidi naga, padidi aja dua dini. Klotak-klotek dan suba kaukin jero keliang. Apa artinya tu? Nah, suba jero keliang. Ujang cai niku, main bareng ngikelin jero keliangé. Jak limpang, limpang jero. Jalan unang. Banjar-banjar niki. Lebos lawakné. Asli suba tiang ngalih tongos. Malu, malu. Ini nah. Geser dari, ya. Nyén pokoknya. Jero keliang, nyén mau dia. Nyén, nyén. Alit nih. Bukan alit. Aduh, sih. Ampun, ampun. Sing sabar. Nyén. Sing sabar. Adi panak adi beli wénten adi sama-sama nak medagang lagi. Medagang banjar. Coba sobat udah kayu. Angin dong. Ih, angin, ha? Tuh, ayo, jero keliang. Woi, udah ning bandara cak tuh kebayalan. Wah, maksudkan, woi, bener, des. Di motor ini, apa terbang? Ayam beb, empun. Ayam. Mara, Ces, mulih, mulih, ayam beb, mulih. Ah, mara itu mulih. Goyangané. Sampai belum yang mabrik. Bejak kok. Udah sing idang ya. Nah, lu. Dia mah terus yang anak gitu. Ini dia megaé di Daud Negari. Ah, dia, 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 dia. Nah. Ya, dia ngomong gitu. Ngoko watang. Ya, ini, sing ada. Hah? Sing ada di Dubai ya? Ini banyak. Sing ada. Ada di dalam anak. Ya, ke anaknya murah. Adi sing murah ada dongkang. Wah, saya kira nyautin eke murah. Sing ada dongkang. Apa itu cara di kéné itu, Bang? Apa? Di seniman uling Lempang tuh apa sih tuh? Ya, tuh. Di wayang sejana. Wah. Nah, Nak Nyoman, ah. Ayo, ayo, ayo. Jangan parek pesu, jangan pengelirik nih. Ganteng tuh namanya. Pecalang, tolong jagain iki nih. Nah, ini kan dong, jangan pecalang ya orang sing jagain kayak gitu. Nyanan cek tampal kalau jangkrik di depan nih. Hati-hati, yang di Lempang. Yang gedang tekek-tekek masih babas. Gua nyangin bendori tuh, apa sih? Tuh, gua punya tuh alih ini, cang, nek, nek. Bendori arian pangyu, penontonin mam gini, mama jangkrik. Boh, ya. Duh, gitu. Wéh, Dut, kéné. Nang nih, Kak, kéné. Di, duh. Saya kena bawa lain nih orang, kena ini pecalangin bawa lain. Asal gue, Bunyi itu. Jangan, bener. Bener. Nih, Pak, tua seni di Lempang. Ini logo dah. Ini sing malu ya, deh. Malu deh, murah, murah, murah. Ada mungkin. Di Bang Abbas, Pak. Usah saya berdua deh. Ya, ya aja ini rumah ini, tapi jualnya punya kedai. Oh, orang saya memang ya, sampai bangke, pesu ya, bangke, bangke, ada beli rumah pada bangke. Lalu, Sang. Jani ini, Pak Tawang. Dia misi mara bingah uling tengah, ber. Jero kliang mara petek magedi. Sing ada. Tulis nake. Ojo ke sojo kene. Ija, man, Pak, ija do jero kliang do. Nice. Wah, di sini. Iji-iji hujan ngando. Oh. Nih, dija man. Nih, be. Nih, lungsur. Ija, lungsur jero kliang. Mal penugrahan. Ija, be. Di Pura Kaja. Mama Pura Kaja ija. Ija. Pasar Gedung. Di Pasar Gedung. Weh, iya, nih bilang sih, sih. Tadi cobakin. Sing ada, mon. Ada kene nih. Mumpung ini. Sing ada, sing ada, Mas Usman Sakti kan. Nah, cobakin ah, kejap, 1 menit ya. Nah, nah. Nah, bisa nggak tuh? Bisa. Nah, yang mentelep. Ini yang gede. Tuh, kayak asal sing anu gelang, bolos-bolos tuh. Sing cepat. Asal gua mentelep ini. Hitung-hitungan jelin. Cepat langsung gitu. Hitung-hitungan jelin. Jadi jauh sana hitung-hitungan. Oh, lunas Mas Dulin. Jadi, jadi, jadi. Nyentuh kau-kau terus. Beling. Lang lanjang coba tinggalin dia. Di balik, balik, di balik. Mang. Aduh, aduh. Susah ya, anak pianak. Jadi sakit sampai aku. Ngomongin dia, aduh. Mana, Dik? Nggih, nggih. Tulung, ya. Sengken. Nggih, gelisang jero. Kautin jebol jero. Rumahnya. Para biang jero. Apa nah cerita? Kau hari ini. Gelis ikan tamu, jero, gelis. Kenalan mati, para tiang jero. Jero, jero. Kan ampun, kan jero. Ngoyong, ngoyong, ditu. Bapa dini nepukin léak. Bapa ka sisi adéngan malu. Nu nyemak sikepan bapa ni. Antiang, bapa antiang. Nggih, Bu. Bapa, bapa léak main ini, bapa léak, bapa boleh. Mas, tak léak. Oh, ini, Bu, Bu. Lo gila main. Héi, ulah, bangunang. Lihat sakabar. Lihat sakabar. Layar. Nah, balik malu. Kéngkén ini sakit ini. Kayaknya sakit berat niki, Wayan. Coba Wayan baang malu niki, Bang. Rebang dulu, rebang. Oh. Nah, minum obatnya nih, Bu. Jadi, Bu, iwasin balian. Pang nawang kesaktian bapa ni jadi ngubatin balian. Nanti sakit. Balik, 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 balik. Kéngkén. Aduh, parah. Nah, nah, nah. Kamu gitu. Jeruk liang. Peragatan maupun itu. Niki duaning ngramanin kamandué sampun padem. Nggih, nampek niki sarengin jagi mabersih. Linggih, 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 linggih. Linggih, linggih. Abih, abih, abih. Abih belakang nih, Pak. Abih, abih. pinggir menawa sampunang persetujuan. Kalau berjalan di pinggir, ini sisiran ke sebelah, ini melinggih-melinggih. Luar biasa. Titiang puniki Wayan Danang Suarjana. Ngayah nyangkepin ring sadaging pinulang Ida Dané. Pernah di tepengan Ida Sesuhunan Bapak Pertiwi ring Pura Dalem Semeton. Semeton titiang nunas mangda trepti sareng sami. Mangda trepti sareng sami. Riantukan Ida Sesuhunan Bapak Pertiwi titiang nunas taler sané kerauhan. Mangdané tetep nyaga sapunapi antuk mangda nénten ngantos tuangané. Mangda nénten ngantos tuangané. Nyandar-nyandar ke depan. Penajam antuk ring dané jero mangku. Para pinaka sané kuasa, sané pujiang titiang, jero bendésa pangapit Banjar Adat Désa Adat mriki ring Banjar Lépang, sané wangiang titiang. Sapunika taler para penonton, Ida Dané saking jaba désa, taler semeton titiang mriki ring Banjar Lépang. Sané suksmayang titiang. Titiang nunas mangda tertib. Nggih, mangda tertib. Ngajengan, ngajengan. Yang masalah. Nampekang semeton-semeton sané kerauhan. Nggih, tarianang lagi. Malih pisan semeton-semeton sané kerauhan. Nggih. Tenangkan diri, nggih. Tenangkan diri, sampunang terlalu mengikuti pemikiran-pemikiran. Ngajeng, ngajeng, ngajeng. Melinggih, melinggih, melinggih. Titiang puniki ngaturang akidik indik panyalonarangan. Yén kabaosang calonarang punika wantah sakadi serem, nggih. Sakémaon sakasujatiané nika calonarang nika artinya yéning rereh ring pangartosnyané, calon punika wantah bakal. Nah, arang punika wantah debu. Jadi makasami Ida Dané sané wénten ring jagat niki pateh pamarginé jaga pacang dados debu sapisanan. Nggih. Sapasira ja, yéning sampun mentik tunduh iriki ring jagaté, pastika kapungkuran jaga pacang dados debu. Nah, riantukan jaga pacang dados debu, nah mangkin ri tepengan Ida Dané kari mlinggih kari nyeneng iriki ring jagaté, iring sareng-sareng, nggih. Sareng-sareng merasakan napi sané mawasta jelék melah iriki ring jagaté pada pakedék pakenyung, nggih. Ngincepang kebersamaan, kebersatuan. Mangda nénten iraga wénten pidabdab sané ala, nggih, raris ngawetuang biuta. Nah, nika pinunas titiang Ida Dané sareng sami. Awinan sapunika ring rahinané mangkin, mapan nepet mangkin sampun tengahing wengi, ring tengahing gati, sapasira Ida Dané sané ngangken-ngangken sakti, inggih punika maosal saking jaba désa, saking kaler, saking kangin, saking kauh, saking kelod, saduur langit, sabeteng tanah, sapta petala, atala, witala, sutala, atala, tala. sampun sangkaning sujati nyalanang kawisésan ngamargiang amati-mati wonten madosa. Mangkin sampun tepet ring galah puniki. Wénten puniki watangan, watangan gedé puniki. Sinalih tunggil wénten niki I Wayan Tengah Suarjana dados rereh. Nggih. Pintunin mangkin titiang gumanti ngayah ring Ida Sesuhunan Dalem Silih Pekan. Yén pét pradé mangkin ring mrasidayang dados titiang kasih kesempatan galah, bénjang malih kalih rahina, bulan tur dina titiang sinin. Sakémaon puniki sang sanjé sampun malaksanayang amati-mati wonten madosa. Antuk punika riunan riantukan puniki sampun wengi, radisan jaga pacang kamargiang. Pengertian karena margi niki Jero Betala Ngawang Ayah Segara. Sekayana pecalang mangda ngawang pamargi segara. Terus, terus, margi. Sekayana pecalang mangda ngawang. Pecalang, pecalang. Pecalang, kawal sayapnya. Ayo, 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 mainkan. Remang-remang, adik. Kemudian, tepuk tangan, teman. Wah. Akhirnya setelah 15 tahun lalu, tiang ngayah mriki bidang kondén dadi sengam ngiring Mangku Teja. Mangkin malih niki ring Pura Dalem Sela Pegat, Mépang, Kabupaten Klungkung. Ngiring sesuunan titiang orang bos kami Douglas. Saja kumpul. Mungkin teman-teman. Kolok. Tapi lebih hebat, kolok itu lebih hebat. Opak apa? Pedih sing bisa dulu. Mangda mangkin niki calonarang paling spektakuler. Malam hari niki wénten lima calonarang. Di Bangli, di Klungkung ada telu, di Gianyar ada dua, di Tabanan besik. Mangkin liak terpecah di Bangli. Ané demen bangké asam manis ke Tabanan lagi. Ané demen bangké agak asin, mriki ke Lépang karena bangkéné kalau ke pasih, omongan. Taluh dari taluh asin. Sosisné sosis pas pekan. Yén ngomongan gumi Klungkung, ulun sing ada ngalang, berbagai aktivitas seni nyidang niki, astungkara, niki penabuh top-top. Kang kendang sing nganténg-nganténg. Kang kendangan sih jadwal. Bener. Tetap muncul. Adin pasti, oke. Dia serius, calon serius nih kan. Jadwal, jadwal. Sekarang masih bocor. Aku ngecek ya. Gedep, yang ini utang. Bunuh. Douglas aja kalau. Iraga uli di belakang, tak sebeng misi baju misi logo partai. Oh, ini pengurus nih. Misi urusan kereta, hidup aku. Ini ganti suwun, ra, ini sing hidup lampu. Apa itu? Apa? Ya, coba, coba nih, yang nyetrum berarti ada setrum. Ini baru pakai-pakai. Ada luar biasa, maro rena ngigel, mau ngigel di Klungkung, mau ngigel Lépang. Di pasar, di Klungkung, Bu, di Dalem Sela Pegat, tongos ngigel pidan, sekolah jadi pergi, oke. Asal pun kita ngaturang ayah, ngiring Ida Betara Napak Pertiwi, bagian dari bentuk kita melestarikan seni dan budaya warisan leluhur iraga di Bali. Orang hidup di Bali dia nak mula harus iraga genep dadi jelema. Lekad di Bali, pang ngelah kebisan. Hidup di Bali, pang nawang agama. Lekad di Bali, pang ngelah ané madan kebisan. Hidup di Bali, pang nawang sastra, pang genep. Maka nak Bali itu nak luar biasa, mayadnya cara jani di Bali. Wih, kurang ajar. Wah, kéweh mayadnya, Pak. Apa kéwehné? Pi kejang repot. Apa repotné? Pi kéné gaé kita gaé sing perlu. Di Bali dia gampang-gampang duit. Nak yadnya itu adalah simbol. Maka iraga magama di Bali magama simbol. Simbol yadnya ini ada telu. Segitiga, segi empat, bundar. Telu. Segitiga, beték. Beték, asal apa beték segitiga. Yén di Banten, caru. Anggon salah cucuk segitiga. Segehan, anggon tangkih segitiga. Makanya tuh, segehan merepah harus tangkih segitiga pondasi. Yén di gamelan kecek, makanya kecek di muka, sada ngajak kecek di belakang. Isi penyu, itu simbol bedawang nala. Makanya sing ada nak kecek misi pecel lele. Pasti penyu. Manajemen bisnis yang paling lancar. Asal ngomongin kecek, cek, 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 lancar pipisnya. Pipisnya. Asal ruwet pipisnya, kacek, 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 kacek gitu. Asal sing tepuk men pokoknya pemasukan, pucekang, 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 kecek. Yang di manusia segitiga, nih. Makanya bentuk cawetnya segitiga. Ini pondasi awal. Mulang pekelem dan mendem pedagingan. Nih. Makanya konsep di Bali apa? Bhur, bwah, swah. Asal ini bangun cek pengeburan. Itu macam-macam. Ini isi buah, makanya buah basah, swah ini. Makanya konsepnya sederhana, wé. Ya, pun aja nih, mangkin hari raya numpuk Galungan, Kuningan. Begitu misi uga niki Galungan, ujung apa takon? Nah, di penampahané ketemu purnama, dadi nampah, dadi lah gitu. Koné sing dadi, ané sing dadi to, ketika sing nyidang melimpé. Beda pas nyak ketemu pun amo, ketemu truk, ketemu apa sing dadi. Asal mesti nyidang melimpé, kéto guminé jani. Bé céléng jani ba sing cara pidan. Yén pidan makan bé céléng meken Galungan, puih. Cara narmas asal. Meken Galungan, puih. Urutan matungguh. Lingkar-lingkar serempat aku, kanti bengu, wah. Jahat. Bé siap pidan ngalih pang nyak otonan. Mara makan bé siap yén sing ngononin, sing ngononin mrajan sing ngajeng bé siap. Pih paling bunguté nguber siap. Jani siapé nguber bungut. Telepon 14.045 teka McDonald. Pidan ngajak panak apa oleh nyak. Negak, negak. Douglas tak ilang ngomong. Oh. Douglas tuh paling hebat, iraga waras bisa mau mana-mana. Di kamar guys, iraga minum ya. Udah jelema terpengaruh tuh. Hebat nih. Makanya yang zaman pidan nak cenik-cenik orang enggak, enggak. Nyampat, nyampat. Menjadi pada ngitung. Enggak, dengan mata. Enggak, Ci. Apa, Ci? Gitu aja. Kenapa? Karena sing nu mana sing mapapat. Keras pengaruh ibu. Bapak sareng sami, ibu-ibu sareng sami, yén nu biasa mapak nasi, bang, panaké pasti boh. Kena pas gedé, nyak bé luai sing masikat. Tebel rasa gedé. Bang, pada a, a, a. Ya. Tegak, tegak. Jadi panaké kena a, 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 amah gitu. Panak itu, cara panak dia itu panak sampi lah, kan. Pengen aja panak sampi, lekad méméné hepatitis. Umur 8 bulan kandungan lekad, prematur tuh. Kurang beda bulan, madulu di akuarium. Cara BKK sing misi, yéh, di akuarium. Ibu lagi pikirin pada ragoné, sing dadi nyonyonin, Pak, gitu dokteré. Karena ibunya hepatitis, nggak boleh ya, jangan kasih ASI anaknya. Ya, Bu Dokter, kasih apa? Kasih susu saja. Wih, ke supermarket paling ada susu saja sing ada. Ada susu Bendera, susu Denko, susu saja sing ada. Nggak ada susu saja, Bu. Susu apa aja kena cing emang, kata dokter. Bang, susu sampi. Uling satu hari ngamah susu sampi kanti umur 4 tahun. Jadi tidak sampi. Main HP gini ngobrol. Makan deh. Ini panakné masaut monto pasti uga jeneng ngamah susu sapi. Asal ngamah susu kambing, panakné pasti jaruh. Anak tiangé pun nomor 2 susu kambing ngamah jaruh. Pek, terus. Pek. Kembali upin-ipin. Aduh. Aduh. Apa aduh? Bener saya, makanya Pak Gubernur ngomongin, "Deh, bakal balik upin-ipin." Jani paling tradisional, ngigel. Ngigel. Makanya ngambar, nyastra. Di mana jangan nak lén ya. Uluk-uluk sing dadi. Ané paling kelih, uluk-uluk pidan kaén. Nak mara pidan, mara umur 2 tahun, uluk-uluk. Nak cenik-cenik jani sing dadi uluk-uluk. Di pidan uluk-uluk ya. Kamu ikut? Mana? Mau menari Bapak ke Buleleng ikut? Ikut, ikut. Uluk-uluk. Mandi. Ya, ya, ya. Baru mandi. Buka bajunya. Buka baju. Buka celananya. Buka. Apa nak buka? Buka, kita minum. Ya, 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 ya. Itu tawetnya. Buka. Metakon, "Itu apa?" Oh, coba tuh penyakit takon gitu. Isi uluk-uluk. Isi coba gigi deh. Coba gigi. Isi coba gigi, coba gigi. Douglas banget namanya baru lupa. Nah, nggak mau sama gigi, sebut. Ayo, ayo, gigi, gigi. Tuh, jenik-jenik gitu, buka, buka. Ya lu, apa ini? Coba tuh lu, lu. Oh, ini nama. Ini coba, coba, coba. Ten, ten, Bang, ten. Ini tadi ada sopir ini dia. Ayo, tembus negak nih, keluar. Ini coba gini. Yang berani. Padahal sing tiang ini dulu. Berat, sing lawan tuh, Bali sing lawan. Hebat nih, makanya di Bali kan tengah. Kemudian ternyata kedidihan nih, ngelah nyama pang ada ajak megangan. Per! Per! Ini paling kalangan paling soleh. Pesu ini, paling itu bit pesu. Bentar, kori, celepin. Saya nak pesu ini, ini mesti langsung. Ini, beda banget. Kedek jimat, kedek jimat. Eh, mau tunangan malu. Udah dulu, nyanyi nah. Nah, nganten. Karena apa? Peraturan gubernur, Pak Gubernur bikin surat di tanggal 5, yén umur 30 sing nganten, masuntik mati. Ya. Hah? Nggak benar, dipungut kembali. Pengambilan bidan lo. Cuma nurut lah. Mulai konek covid, ganti covid, nyulik. Topeli, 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 ya bungut benyang. Lu mesti langsing, sik. Weh. Tiba aja speaker itu ada baik. Aja baik. Aja baik, tiba. Tiba terus. Ya, terus, terus. Bintik, bintik. Nah. Sukses. Depok sabaran sini. Abang. Bener beliau nak kerauh. Oke. Mumpung gedén watang. 105 nih. Bener nih negan konyak kerauh. Aduh. Aduh. Lu lungan watangan monto gedéné lancar daripada si larang gedé itu bangun watangan itu. Beli sekarang, belum uyang-uyang calon. Ini nusuk ulun cari. Nek malunin lampu mula mati si Bang nih. Eh, Douglas lah kayaknya. Ada tuh, gini apa pembina Partai Gerindra. Belakang mereka. Ini kapan? Bungut si lubang walik di malu. Dan iki tuh kita hidup nih. Idang itu. Di mana? Lampunya ini. Eh, ada tegang itu. Eh, itu, iya, dia mesaré. Iya, kamu mesaré, ini mulai aja dah kamu. Iya, kamu ya. Terus bongan. Dan di kabarnya di mana ini? Enggak, enggak. Oh, enggak. Coba sini, Cin. Hanya sebelum aja. Coba. Mau lah, enggak, sama. Ada di panjang itu. Ingat. Oh, iya. Ajak ke sulap. Kemudian? Reklamasi. Reklamasi. Kremasi, itu nih. Jak awak sih banyak ngomong di tinggal nih. Di gumi Lépang nih, di gumi Lépang, Pura Sila Pegat. Dalem Sila Pegat. Sila artinya batu, pegat artinya pisah. Makanya dini ada batu yang pisah. Sila Pegat juga berarti balé kembar. Sila. Iya, sila pegat ini balé kembar. Ini balé kembar. Sala, sala, sila, sila tongos dan negak. Oh. Dumun tongos dan negak zaman pidan batu. Batu. Jadi balé-balé. Makanya pegat, ya, balé pegat. Balé kembar. Oh gitu? Mirip. Makanya itu macam-macam sih. Ini aja baru cika buruk ini, dicu sing alih luwih kéné. Genah, Jawa Ratu mah. Apa tuh? Cerita kira gitu. Mau Douglas ya bergaul Douglas. Nyambung mesti lo. Ayo, ayo. Kenapa? Nah, nih mau balik ini kan ini pun buang kan buang. Pada ada. Makanya hebat ini bangunan-bangunan kuno nih luar biasa doang gitu. Ini nyemprot nih. Pada tiba ledu nih. Pinjam teko nak lehang itu mari. Dini ke tukang undang wayah mari. Iya. Konsentrasi, tenangkan, tenangkan. Tenangkan dirimu, tenangkan. Seperti karpet. Pidan tukang undangnya Mangku Komang Dasar. So betén tanah, so duur langit. Jeng ngraosang pangliakan panugrahan. Rahayu pangsi. Ada kucing itu. Adi uling ditu cing pesu. Eh, bocor. Eh, mulai betara tuh, cicing, cicing, betara kucing, cing. Apa sih kamu? Ini mau pes. Itu. Woi. Adi jelema sing nawang unduk kéné pesuna. Eh, paling sih sebenarnya. Eh, mau laku ternyata belum mesin tuh. Eh, ini ngena. Sik, sik, aduh, sik, sebenarnya aja mesin tak. Bisa ngejak, liu aja. Aduh, apa nih? Pemedal. Oh, iya, udah pemedal nih, buruan. Emang, oh, udah mati. Oh, ada bicara sini. Ada, ini lompat, ini ada korden. Ah, nih. Ini kenapa? Ampura, aku ketawa kayak ngilang karena bisa. Lemah-lemah, ini ngorén ci pesu nyén. Sing ada sebenarnya. Kok dia ci pesu? Cuman kadang pemain yang kan jadi. Dijo makan jajané. Dijo ada yang ngejang gebogan. Eh, gebogan ada orang ke bocor. Ini Ini ngamah bejat dua. Timbal sing iman tuh. Hah? Jam sing iman. Ini mau bangsat. Mana? Ya jauh. Eh, ci resem ci dua. Ya. Sama-sama makan-makan, kedek tuh paling malu. Ayo, buat. Aduh, kincir, kanyung. Mau ngapa ya? Akur sih. Kunci, empat. Aduh, dua. Nah, ini naik. Ini kan ini naik. Kanan lagi sih. Ini yang sih. Kanan lagi sih. Entah. Sampai berpikir, ini latur ini jemak sih anu naik. Nah, ini yang ngejar itu berarti bu ikhlas. Tapi bu ikhlas kayak gitu maksudnya. Oh, ini biuan ini. Tapi senang gitu. Semua, udah nih. Karena dot sebenarnya. Mugut sih indah. Gigi di sisi. Gigi lengo tuh di sisi ngejang gigi. Yamaha kan tanpa gigi jadi gilo pakai gigi. Ya mana? Nih, ini gede ada dua lagi ada. Apa ada nih? Yamaha. Di mana Pak? Apa di mana Pak? Eme, eme, eme. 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 Apa eme? Eme. Apa? Eme. Dong, cek mau cek orang eme. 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 Dong, cek mau cek. Ya, ini lah motornya. Iya lah motornya. Coba boleh, eme. Kamu beli motor tadi paling baru ya, Pak? Apa? Pasio marot, enam kuang itu. Tadi bisa kuang. Pasio. Pasio, sing Pasio. Pasio. Aduh. Cang, baru laman main kalau cara gelap ya. Oh, di sareng sami di wagi, semuanya di letang mas sampuro yang laman. Di celaka. Di Tompel di celaka. Kecelakaan, malah ada itu di bebas saya. Baik pacang sing ngerti nang dia niki Pak rame Pak udah bilang niki dan kecelakaan Gus, bang yang liwat Pak yang ninggal kelepang niki kan ngidang Gus, jolas niki ngoyong malu Gus, dan Pak yang melamat yang teng ada buang yang ninggal sing idang Gus kena kecelakaan nang aku sing ada Gus kayak gini Gus nih gitu yo daripada tuh aduh cemat sing ini gelas saya ini Pak dia keluarga nih langsung buka jalannya. Mencelep. Mencelep. Onyo, terima kasih. Aku terima kasih, Ci Konyang bincang gedé. Gedé. Ada nabrak cicing. Ada nabrak apa? Cicing. Cing aku. Keluarga. Cicing, cing keluarga cicing. Penting, penting, yang jahat. Berarti. Berarti cicing masih. Ini semua doni ngerti masih berarti. Ada cing kan telat. Cacing aku nanti, Cang. Cing ya. Cacing kan yang kena. Yang telat masih mana? Cing ya. Wih, bakso mau keluar udah sana. Nah, kira nih. Tadi tadi maksudnya, Mak, gitu. Mati. Motor ci mati? Mati. Ci mati motor. Itu jauh ini di dongos lagi telah. Sing masuk lagi setelah hijau. Tangki ya. Ngomong kan lah ngisi. Eh, nanti motornya danan. Bener tuh, Cina. Ah, nanan motor ada uling hijau. Di samping. Di samping. Ya, coba Cina nanan di hijau. Sing ki maksud pertanyaan saya sing motor ci mati di hijau. Di dongos lagi setelah. Coba lagi setelah kan hijau. Di tangki. Eh, sing nanan motor. Bener nanan motor uling hijau. Di samping, nanan di samping. Di belakang nyogok. Sing belakang ya. Eh, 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 motornya mati. Mati, di jalan mati. Oh, di dongos lagi setelah. Berarti motor mencelak ke tangki malu. Motor mati itu. Buang motor camat. Buang mati. Jelas jelema juleg jagoan jelema lengeh. Jangan mikir komen ngaya ke depan. Ini. Liu saja nek aja. Wah, wah, dewa ratu. Itu tidak boleh. Ini aja klepit, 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 pada klepit. Lihat, teko. Biar kuning, biar parah, biar genah, kata. Makanya jangan. Tantang, Ki. Tantang, Cang. Mau ada kenal? Dewa ratu, udah. Warna merah. Ternyata lampu traffic light salah. Petasan memang gelap laut nih. Hah? Wes saja, bumi tengah ci. Ini. Kelepit. Piah. Kelepit. Udah guna. Piah. Udah guna, guna. Nah, apa ya? Lihat sih, udah ya, tidak sebenarnya. Sih, ingat, apa maksudmu mengadang kehadiranku? Gitu. Bahasa Indonesia aja dia. Kelepit. Nyak nyampe apa sih? Aku sujatiné ngeliak, aku sing udah langsung Tanjung Jang udah kapok. Begini ya. Langsung ngeliak, aku sing, hai, hai, hai. Cicing, kan? Oh, cicing kan, cicing. Si bisa membedakan, dan ini kan harus zona rabies nih. Maksudnya? Lihat jadi di Klungkung, di Gianyar, Tabanan, Denpasar. Seluruh Bali. Leleng gitu. Ada seluruh Bali, udah nyanyi. Ayo. Seluruh Bali gitu nah. Apa namanya? Seluruh Bali. Sing cepet kan montok-montok. Seluruh Bali. Coba Bali. Ada Bali orang gitu. Seluruh Bali. Bukan Bali. Nah, ci nyambung ya dulu, bungut ci benyah, bungut ci cupit, bisa nyambung ci nyambung. Asli apa lah ya? Seluruh Bali. Tuh, kecil lah orang cupit. Bali. Cici mau bungut cewek. Kecil mau bungut cewek, coba orang ci Bali nah. Dan ci bertukar bungut cas seminggu. Iya, jangan mau. 12. Sini Bali yo. Kayaknya tentang rabies itu. Iya, rabies tadi cicing katakan. Hah? Sebenar penyebabnya cicing rabies itu bukan cicing Bali. Tadi kita orang Cina. Karena penyakit-penyakit di luar tuh. Masa? Ah, ini yang ngumpul cicing Bali, pidan zaman pidan. Oh. Apa ada penyakit rabies? Tadi kita? Penyakit anjing gila muncul mulai ada ekspor anjing dan impor anjing. Oh, gitu. Oh, cicing Bali itu kan cicing paling dua. Apa itu? Pak cicing kacangan aja apa? Montok kayak bunyi. Hah? Ya cicing Bali mungkin bunyi. Iya, tergantung apa teko. Oh, yén misalnya bos kan, yén bos teko mongkong cepok. Cicing Bali itu. Oh, kasil ya. Cicing Bali. Iya, iya, ada nak lihat kau. Ada tamu. Oh, gitu. Oh. Iya, ada nak ngirim cetik. Nah, ngirim cetik pasangan bapak sandi kalung. Pengen. Ngulur gitu. Ngulur sandi kalung. Iya, ada orang lihat. Jam 10.30 kali jam 2.30 pasti itu. Iya, iya. Karena jam muncul ya sedang berpacu dalam melodi. Ngeling gitu. Ngeling gitu. Ini nemu nang mati. Iya, bunyinya. Ke ambulan ya. Lu mau ngabu ijazah? Udah kengke bungut semprot ini. Udah kadung besiwo, semuke. Aku, aku, bin semprot, bin semprot. Ini apa mau ya, Pak Pocol nyewa. Panggilan rabies, lagi. Apa? Penyakit rabies. Nah, gini jangan telah sama sungai malu. Gitu sih caranya. Ajak tekep pun kemang rapi, semprotangi panci lantas. Ya usah lu naik. Ayo, bang, bang, kemang rapi. Selem kemang rapi, kurang cari ke lebang. Masa? Oh, selem-selem warnanya. Nah, nah, Pak. Panggilan, nah, kamu ke BPJS jadi, nah. Apa? Kamu ke BPJS. Cepat, cepat, dalam duit nyamuk ke BPJS. Happy ya, Pak. Nyamuk rabies, ai. Ada. Rabies. Mau apa dah? Sodes kene. Nyamuk ada. Aedes aegypti. Legu tu penyebab. Makanya yang ben mani nepuk cicing galak. Do cing lain. Kan sebenarnya. Nak tua-tua pidan, nak berdua-dua je ngore nak ada nepuk nak cicing galak. Ingetin celak bungsak. Mu puas. Lek mato. Model, model. Ya namanya cicing ngomong. Cing lain, semakin cing lain, cing pada. Sing cocok, iya ada kucing bunyi cicing. Yén, iya cocok itu. Yén cang. Yén ci. Tebojok ya. Mun kéngkén cara anu kan. Dok, lain, semakin ci lain, semakin ci ubar cara pertama, lek padon. Lek padon. So, lek padon, bu puasa. Bu puasa. So, celak bungsak deh. Hah? Alih cicing dok, alih ya. Hah? Oh, ketap pedis sekarang. Adi misi ketap-ketap. Nunas panugrahan Ibu Pertiwi. Masa kalau ngecuin cicing nunas panugrahan. Ini kan di cicing itu. Ini cicing. Sang Hyang Scooby Doo. Kalau itu, puk, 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 pas ngomong, kan ngah, bote, ketika ngah, kan bote cekecuh. Cuh, kanti amah puasa jam upiang, ngidah puasa buah cicing dong. Tapi ada yang jadi sama sih. Nah, dia pas paham cuma kecuh. Tonet cuma kecuh, bungut sih di keluar. Jangan takon kencing. Engken pang kuda ci pelih ngecuin bungut cicing. Ini nama ini? Samrah bungut cicing. Ci teori kan apa cang mau nyoba? Kéngkén? Bukan nonton nganten. Hah? Wis di jumah aja. Rumah cang kan di jumah ci cang ada kalau Bener lewat gang mah ya. Parkir bak. Ah. Ada yang jumah ci nengokin orang yang nanang di jumah. Ah. Ternyata ada dulu jumah ci. Ah, wah, ci bisa lihat jumahnya. Ini lengah gede itu. Nanang cang cicing. Dulu ada orang. Ini jangan takon. Nah, wai, jatah, ada dapat cari rumah aja, ada dapat balik batang nai. Jangan aja nak. Ini nai yang motor tidak bakal mau dicebat cek jualan jalan cek di mana tahu. Galak ini cicing eh. Jelek di gang. Hah? Di gang Kamboja ada tuh. Hah? Jelek gang Kamboja. Ada cicing. Mana dia? Ada sing lagi. Bincang jelek ini. Oh, pasti makrangkéng gitu. Sing ngerti aja, sing ada cicing. Sing ada bisu masih. Bincang jalan ya sedang sih cang jalan cek. Alah. Weh. Eh, kan ulah cang cicing liu galak-galak. Liu ada so dua, telu, nah. Empat, lima, dua. Cuman sing ngerti. Langsung dah baik. Karena mulai inget bunyi lanang. Ah, kau dah duduk lek mata. Lek mata. Mau puasa. Selak bungsane. Nah, itu maju kaos tidak bungsan kewang. Oke kan? Pas kita balik cewek ada undangan. Oke kan? Gegek sini bungsane datang. Oh iya, jelas di bungsane. Pokangan lima ancangnya. Oke kan? Beden bungsane bakal jelek. Oke kan? Kayak kayak. Oke kan? Kucingnya bengong kena udah. Oh, cicing percaya. Ada siapa saya? Saya tantang aja cicing. Masa? Cicingnya beledar aja. Beledar. Cing maluin, bungut cing ngomong daripada cing nawang ada. Oh, cicingnya luar negeri nih, gede beledar, beledar, beledar. Beledar. Helter. Oh, terus itu bukan Helter. Oh, helter, helter. Kita mau modalnya sini aja dong. Hah? Kita mau murah, murah, murah. Gede aja. Hah? Gede aja. Engke anjing biar nendang di dia. Mana? Ah, gede aja. Mana cicing? Lah, ini cicing, cicing galak ini. Ubah tuh pada sih. Ubah, ubah, gede aja. Masa ubah ya? Ada sih. Nah, iya makanan, kan jadi ubah. Tadi itu cicing modal sih. Nah, cicing lah, gede aja. Eh, cicing jadi melah, pan cicing igal apa cicing kan? Igal apa? Nak mau muruk nih akan. Iya, sajan. Yang manji dah. Oh, nah. Ini montong aja lebih-lebih. Hidup punya ci halus kalau. Sebenarnya daripada yang sing hidup, nyen orang ci banting sama pedang aja nih. Lengah ci. Si berdoa di balik kan. Ya hidup nih daripada hidup yang rendah sini, ya gitu. Ih, maksudnya apa? Banyak. Hei! Mana? Igal, boy. Lucu kan? Umur ci oleh. Hah? Setan-setan aja. Tuh, Bang. Ngabang anggur sing pada salih. Ada orang nganggur di sini bukan tunas gitu di anu gitu. Ada apa yang burung gitu bisa tunas anggur. Kan kelap kan dong. Hah? Ini lekak aku lu nih. Alih, iya, Kak. Oh iya, kalau iya. Iya. Ulur nih makan dulu, baru kena duit kena. Dok, Ciana. Saya sedok saya. Iya. Lapar aku. Hai, kalau mana yang lapar, yang lapar, yang Gila artis Bagong bersiap. Gamelan baru. Cecelang iki. Eh, gitu sih. Apa namanya, apa namanya? Oh, lé, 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 lé. Baru, lé. Iya, oke, Ki Haji baru. Ini jadi pasti. Lampu ini mati dulu, galang sih, Pak. Mengandung, kok. gitu. Nu jaja busan ci. Lemah. Oh, iya. Pokoknya nunas ke tantangan. Ya Allah, itu banci. Tadi sing utang pico. Eh, lempang ni sing orang pico. Jadi melengah kawan udah kukus pico orang jadi melengah. Aduh. Bagaimana nih, Cek? Sebenarnya orang si jemak nih. Dia kayak tua apa? Bumi tengah nih. Cek, bumi tengah. Eh, lempang nih masih bumi nawang bumi lempang. Lempang itu ketawang sih. Apa? Apa yang lempang itu? Apa? Bumi kan ada di Klungkung. Ketawang gitu. Lempang itu ada di Klungkung, ketawang sih. Apa? Di Klungkung. Lempang. Benar apa lempang tuh? Oh, lempang kan ini. Hanya ada di Klungkung nih. Sing maksudnya arti kata lempang ke apa? Lempang, lempang. Di Klungkung ada. Klungkung, mana di Klungkung kok sih? Liu dan bumi Klungkung nih. Keluar ada lempang, ada cumpai, ada badan, oh, Tegal Besar, lantas kita. Klotok. Klotok, lantas kita. Ada kadang-kadang Tangkas, lantas kita. Ada Gulawa, ada Candi Deso. Iya, Karangasem nih ya. Liwat di mereka. Ya. Cuma lempang. Ya, ci apa tawang ci tentang lempang? Iya. Ci sing nawang apa lempang? Apa? Zaman pidan ada batu mekelep. Mekelep, yah, gitu. Batu mekelepang, mekelep-mekelep, dadi lempang. Apa, apa? Oh, gitu? Batu apa sih? Batu mekelep. Barang itu. Maksudnya? Batu tuh ngendih, mekelep, kebiah. Oh, barang. Biru. Mekelepang. Mekelepang. Oh. Rauh saking gel-gel. Oh, gitu. Oh. Wah, makanya di ini tuh bumi di Klungkung kan, bener-bener ada. Banget deh, Pak. Nah, sedang ini ulung batu. Apa? Klotok. Itu ulung batu. Nah, kalau ini orang sakti lungo itu gede, bucah, iya, kalau pelantas itu mau kejok, ada mau bunyi, klotok, klotok. Ada lantas kesempat. Ngajakin ci ada bumi sing mabates. Losan. Nah, jangan nepuk ci beten kayu, eh. Apa? Apa? Akah. Pemantas ngajak si kakak, terus Bukit Gambun. Perlu bahas. Eh, bojog ye. Nak nyatuang gumi adan-adan, no deket di puri, ada nak nyiapin minyak rambut, makanya gumi madan puri jel-jel. Ada gumi narang sesuatu. Apa tuh? Tojan. Ada gumi di kelabah-kelabah. Apa? Nyalian. Ada masih gumi ngorin nak cenik magedi. Apa? Kuning. Ada masih gumi impossible. Apa? Tak mungkin. Eh, masalah sih. Tak mungkin. Ada masih gumi bisa ngongkong. Apa tuh? Anjingan. Eh, guys, kita lagi bukan kau, guys. Anjingan. Ada masih gumi. Ada masih gumi. Anu ana ketaring. Apa tuh? Tiingan. Tiingan. Ada gumi makesiab. Apa? Getakan. Ada gumi gitu. Kalau das tuh, ada masih gumi dari bahan. Apa? Bau. Sing nyaman. Biar di dalam tuh bau. Bau, jago apa tuh, jago bau. Jago biar. Yo, aja bau jak biar. Tapi ngomong-ngomong biar, biar palen apa? Hah? Sekarang di sana. Biar palen uling. Uling Jakarta, ada nenek SEA Games tuh. Yo, yo, ayo, yo, yo, ayo, yo, yo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Sing nawang lagu, biar palen. Yo, yo, ayo, yo, ayo, yo, yo. Uling Tabanan Baturiti, dadongné uling di Losang. Oh. Ada campur Tabanan jak Klungkung. Oh. Jak udah yang menyambung. Jak lu. Nyén pertama. Paling beli biar palen. Oh, ada nomor dua? Biar kacang hijau. Nomor telu? Biar susu. Uli di dini, uli di Losang. Uli di Losang. Begitu percampuran aja ngelah lepang. Oh. Lah, dulu ngening lah Pocari Sweat. Oh, uli di Klungkung. Uli dini di Kang Nyano. Iya, aneh. Di Wayan Kari aja Made Sweat. Ini bukan Pocari Sweat. Saya mau tanya, Ci. Iya. Lo molan kan orang, Ci? Namanya sing orang, Ci. Iya, iya. Lo molan. Uté-uté, udah goreng kan tempe. Lo molan aja, lo molan. Kenceng. Cai sing ngomong-ngomong liak ini. Lépang liak galak-galak. Nah. Sing awak-awak. Nah. Ngomong sudah di liak, cai mana liak. Cai ngerasa liak. Dong ulah alus bidané. Apa? Dini, nani dini. Mana? Awak. Mana ada dia? Tunggal ni banané nang ini. Banané mau menyebar seluruh Bali. Seluruh Bali. Ayo, yang belum saja cuma dia undang, Bo. Nah. Uling Badung cuma yang belum saja cuma ini. Undang. Bangké busana nak cenik, begitu silapé liak ngedénang. Besar tadi. Pukul tengah nih. Nah, pang lain mundur, saya cari kebenaran ini di dalam selepekan. Selepekan. Asli pocong, banyak yang ingat. Ratu Ida Dané semeton sareng sami. Sekaa deh, boy. Ratu. Ida Dané semeton sareng sami. Boyonya titiang cunguh. Kanti titiang tangkang énten. Duaning orang tangkil mundur secara di kota mriki. Sira! Sira, sira, sira. Sira! Mesti oleh sih panggil. Cilang. Yang itu. Sané sakti. Manglarang, anu lo, seksi sama celana. Seksi sama celana. Anu lo, Anesti adalah. Anu lo, seksi sama celana. Anu. Anu. Sing mana? Sing ane lo, ane lo. Sing mana kau? Lihat ane lo, seksi sama celana. Nah, depan. Hei! Bertarung satu lawan satu. Haji. Hei! Oh, sira. Sing apa? Apa biar orang cici tadi? Cimo. Pokoknya cenepung di Calonarang yang ngerti lah. Yes, what lampu, eh. Yes, what Calonarang. Nah, sing engké, kalau gimana lampu tadi? Ini undang ini kapan? Pembuat 17 Agustus, ya. Coba macam ke dunia undang-undang. Boleh Undang-Undang Dasar. 1045. 1900. 45. Nah, kurang 900, cek, cek, cek. Kurang, kurang, boleh dong. Nah, dong. 1945. Hari 17 Agustus kemerdekaan Indonesia. Mari. Yang ketujuh. Ke-78. Ulang tahun Provinsi Bali yang ke 76. Apa mau ceknya? Bali luasnya kuda? 5.400 sekian kilometer persegi. Sekian tuh kuda. Kuda ada kabupaten. Kabupaten ada kuda satu kota Madia. Kuda ada kecamatan. Ada kecamatan 80 kecamatan. Kuda ada kecamatan kelurahan. Kelurahan ada kecamatan 57 kelurahan. Kuana ya? 57. Benar. Kuda ada desa di Bali. Desa di Bali ada sekian 4.000. Awas. 636 desa. Oke, Pak, ya. Kuda desa ada, ada. Desa ada 4.439. Apa dia? Tawang sih. Yang bisa melihat di Bali. Iya. Siapa? Iya. Saya seorang kan. Loh, ada yang kita. Nah, jadi tabang. Iya, udah, gua kan orang. Iya, nggih. Mama! Tukang undangan ini Pak Politiki. Hah? Inggih. Ida dané semeton titiang sareng sami. Titiang Jero Mangku Wayan Duceng. Dubior banget. Rahayu pang duang tali. Ih, celeng. Semeton titiang. Napi ké sukseman Calonarang punika? Sudah kan wacana niki. Langsung. Undang langsung yang wani. Undang nih. Hah? Ayo nggih, mapinaweg titiang, ida dané para semeton titiang sareng sami. Ada cuma cang itu, ada kita kain-kain itu langsung mati. Titiang pangayah Ida Betara saking jagat Tabanan. Wastan titiang Jero Mangku. Ya, tiga cangin ya. Padahal cang munyi. Ngeri aja munyi. Menawi semeton titiang sareng sami ring jagat Lépang. Ngawikanin jeroning adnyana bisa nesti luh anerang jana. Sapunapi kainé? Tulisan tiang sing ikut campur. Tukang undang getap bangkel. Né orang beririh, tak undangan di Klungkung ke Cijereh. Nah, nah. Niki panak bapa sotring sakit. Eh, cicing ke orang anak. Dadong kan sebet kena. Kami sembro. Dua di tiang keluarga sama dia, yo. Siapa udah bungut sih? Om Swastiastu. Ring Ratu Ida Dané sami sané uli, ada luh, ada stri, ada rang jero, ada nglarang ilmu pangugegan, cingak tangan titiang. Niki bukan buah kelinci. Niki tanda kutip khusus ada nglarang pangugegan. Demen masih aja boleh pensiun. Angkel aja jari. Ah, nyén mecucuk dong. Lah. Wah, saya udah ngeluarin sakti. Sing sakti kewenangannya. Sing ngawang-ngawang, sing orang aja ngundang tuh. Tengil sih. Mana lagi tuh? Sulit pasal, Jen. Ah, sulit pasal. Eh, iya, dan Pak di sekolah. Jen, sulit pasal. Ketek, sikut bonge. Nyaman sepeda. Sepeda, oh, sepeda, nyaman sepeda. Hah? Sulit pasal. Iya. Duh. Paman. Yén diamun-amun. Sudah drama cang enak. Basur, basur. Basur. Ketahuilah, wahai Arjuna, sesungguhnya kami bukan berjalan. Keponakan. Dia zaman ya. Da nyén ditu misi dengak-dengok di tembok nah. Nah. Eh, merasa keiba paek ini. Nyah mirip macelep ke pura né. Nah. Eh! Liak Karangasem. Bos Jong. Liak Jembrana. Oh, bapak pedeh ada. Liak Buleleng. Cicing, aku sing ngerambang. Dija uning ané narang manglo andesti anterang janu yén kita nglarang ané madan pemliakan. Dung anggon mugek nah. Nah. Yén mirip gining ibu nepuk ada nak bayi. Oh iya, kita sih. Mari masuk dalam kandungan, gitu ya. Ampun, Dek, serius ini. Ada di pajak itu, ampun, Dek, serius ini. Meriksa di sini. Ada di pajak itu, sebelah, Dek, serius ini. Di sini. Ada di pajak. Cang bisa dong. Sampun dong. Sampun dokik sandikala. Mas, mas, lambemu itu lebih kor, Mas. Masih dua sih nutup, eh. Ulang. Sampun rekil sandikala. Bungut mula, Mas. Itu penyanyi lawas. Apa? Yang Bero. Sampun rekil sandikala. Atine apa deh? Lén suasana aja nih. Sini pada ulun. Lampu esen. Tadi sini. Widine suwejo. Au. Wah, nyai. Keliu pasli waras. Oh, kemudian ini baru. Kerupuknya juga. Aduh. Aku jadi Sasukat. Diah Ratna Mangali ketulung. Saja kéné. Saja dia. Wah, tukang gong. Tumbén gong gedé bet kempling. Jani benyah gumine. Benyah lagi. Sing énggal kasih pecah. Lan pinaka tabing wijang dini di jagat Kediri Raja tu tanggelan. Tanggelan. Sasadi. Dini pesu apa ditu? Sini nih. Pasti ini. Ya, Dek. Dek, lunas guru titiang Ratu. Gusti Patih Ngurus Pawuwu Paruko. Gusti titiang sampun siaga. Jagat niki ring Kediri sampun benyah. Banyak sami mati, lunas medal. Mana? Cing, cang kesiam. Eh, tukang semua poluan gue. Bebak buat tadi ni tu. Nah, dia pesan ni, Mbok. Ingat, ingat, terus, terus. Inggih, terus, terus, terus. Itu nak, itu juga. Dia yang mau cepat 40. Pang bedik dek kan ni. Sakit apa siapa dek? Inggih, titiang, titiang sampun siaga. Natah semua medal, Gusti, terus, terus. Hari, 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 para sampun saya. Terus, terus. Sebelah aja. Khusus ya, nah. Ini kapan langsung dengan di kue ada busana? Aja. Ini luwih sang yang paling aku. Mang. Mang. Titiang, titiang, niki pada kene. Menawi lawan sopir. Nggih. Iya. Sengap, sopir, topel. Ler, pengabih duwe toples sampun saya. Nggih, nggih, raresan. Inggih, durus, durus yang sampun saya. Iya. Ri kapan biang titiang kula sagung ngiring mila kadi wonten palungguh. Lurus, lurus, lurus. Pesu, pesu, pesu. Lurus, benar, baru Gusti. Raja, ratu, raja. Ya, Gusti Patih. Ya, sampun nyantos. Ya, ya, Gusti Patih, ya. Eh, Patih ini besuk. Ya, itu lagi. Sudah dari tadi. Pernah bilang. Pernah bilang ini apa? Ih, marung lega aja Gusti Patih, ada kurang inul lah. Mas Adam. Bahasa Indonesia itu loh. Iya, iya, iya. Ampura, kan? Ampura, ampura. Nggih, ampura. Kadén dia saking nika, Gusti Patih medal, malah kan aduh dia ternyata di sini. Duduk ya. Dah. Coba. Cenik cek gedé patih. Gedé ada malah gitu. Nggih, patut. Kenapa cenik? Ican itu. Kenapa? Kumis pas tebal. Sampun medal maring Puri Parak. Sampun, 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 titiang don wénten palungguh Gusti Patih. Sing Kuri Barak orang. Jo, mara Kuri Barak. Kuri Klangsang. Iya. Cerita. Cerita, cerita. Oke, Bro. Oh, tuh bisa bahasa Indonesia. Dia. Uli sampun. Sira nang nganika. Anangé busana kepatihan. Wah, gelung. Wah, gelung pingan. Wah, di jaba katon anak nganika. Rikala titiang ngedot kemandan palungguh Gusti Patih rikala sampun rangsuk negari kanang busana. Pih, angok titiang. Mawibawa, prabawa, kabinawa. Mau bener nih, Sabrata. Sayuwakai. Ya. Yang kita nelung kira anak aku. Terus apa? Mawibawa. Wah. Wibawa. Hah? Angok. Ya. Mangké cedanin, cedanin, Iwan Yogi samakan. Ora bicara lah kan dia kalau Gusti. Iwan anu, maruan tanding. Tengahing jelati, adi siapa? Ora tengah pasih ya. Oh, bener. Déwa Ratu. Sang Hyang Baruna, Sang Kuasa Asih, samudra kang dipetandang Gusti. Sang Hyang Baruna, kawan kana. Inggih. Wah. Nah, nika kan tawang nika. Cerita gitu nanti. Hai, hai. Wah, bagus. Bagus. Sakti. Sakti. Mawibawa. Mawibawa. Bagus, aing sakti. Mawibawa. Peranian pun gitu. Peranian, ya. Ya. Tuturi lampai. Dia kondén. Iya. Yan mari kanang tengahing. Ma bener, ma bener. Kondén, ma bener. Iki ceraka sayang mengkep dikit. Sorry tuh, sorry. Ada yang di video 16, oh, iki. 16. Hah? Medal. Ah. Bangkit. Ada basa kita manguruka. Pragina kaloktah maring jagat, Bali, gitu loh. Kita non, kan? Bahasa Indo nih, kan? Kita non. Iya, deleng, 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 nih, ulun. Ring dija, ring dija, ring dija. Yan ror kemaring. Cuatus batu kadis ya. Yan ring pepatan agung. Sané matangan kalih, tapi matangan papat. Tangan papat. Tangan papat ngamel senjata napi ten. Panuruh king ulun. Pakuéh to kita nanya. Kuwi kepawang bener, Pak, kuwi. Ngamel senjata napi ten. Nganggé senjata. Pican Betara napi lembas? Pican Betara. Betara di swargan apa di sekala? Oh, di swargan. Di swargan sing yang den kemul nek masih beli. Lebih. Petakon. Yan ring catus pata kadi pangadeg Ida Hyang Brahma Raja, pangadegan Sang Hyang Catur Muka Baluwarta. Woi. Kapinawa. Bagus. Wah, nénten wénten nyaman pada. Bagus, sira anak-anak. Bawa wibawa swabawa. Prabawa, pan bawa, nang bawa. Ya. Jelas amat. Swabawa. Wéh, kita cara ke maka. Iya. Enak tuh uri lampah ya. Iya, iya, sampun kéné. Oi, ngulun bipara ayu laksana mare. Orang lurus, lurus, masalah. Woi, woi. Doa gitu. Nika. Parekan saya. Wah, nyeduh, nyeduh. Maksud waduh. Wah, aja bulan, aja bulan. Duran, bulan, duran, bulan. Wah. Ya. Ayo, ayo, ayo. Ya. Ayo kita turanin pariatno. Watang kila lawan sira anak-anak. Kapan wian titiang tulus kagem ngiring. Ayo pepacuhan. Ayo nggih, sayaga, sayaga, sayaga. Enak. Ayo, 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 ayo. Wah, ini Sasalipun jarining pura. Oh, titiang sampun saya, saya. Ini. Ayo. Bagai kalian banyak tongos. Bapak nawang. Inggih, Ratu Gusti Patih. Wénten titiang pabenjolan ngiring minakadi wénten Palungguh Gusti Patih. Dan ja sangkan titiang nglereteng kawibawan Palungguh Gusti Patih, nanging sangkan suwati titiang ngiring kawéntenan Palungguh Gusti Patih. Lemah dalu titiang mekul niki ring karang kapatihan. Sangkaning subakti tunesih ring Linggih Ratu. Nénten wénten manah pacang sakadi atur atin titiang wau. Oh, aku aku rini. Titiang, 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 titiang. Wah, nimitaning. Itu atangkil. Semong kayu mangke lawan. Ngamudian cai tangkil semang ke karang kepatihan aja dulu. Lugra, lugra. Duaning kawéntenan jagat duéné niki pamekas ring Kadiri Raja. Tan surut-surut keni kabiaparan duaning sampun raris kawaliang mungguing kawéntenanipun Ni Sri Walu Ratu. Diah Ratna Mangali. Diah Ratna Mangali pinaka jalaran. Mawastu duka ipun. Mawastu sida becik jagat niki ring Kediri Raja. Mabener, mabener sai caturan. Saja batur cainé. Betok jana kabéh sampun juga kuruka ring kakanan panegara. Mangkana juga kita tuh sampun uruka. Ring kakanan panegara sampun becik. Apa nimitaning samangkana uruk kita? Napi, napi sané ngawinang kadi asapunika? Tan ana lian. Pangawistang sira Walunateng Dirah. Sisian tekan. Apa ané aturang pamané mara unduk kéngkén gumi Kediri Raja nak mula saja kéto. Wuh gumi Kediri Raja sing ada lén mula sangkaning awiwekan diané matan Walunateng Dirah. Mabener. Ingat. Ing ulun kangayun-kayun maring adnyana. Wapan. Yayi sedaya pejah denera Walunateng Dirah. Lah, nyén ané madan raka kalawan rai ngelah padem. Sakéwala manut kadi wibastu wisaman sira Lerepati. Punapi? Ing ulun pipraya lamakana sida umudep dening jagat Girah Diraja. Kéngkén pangandikan Ida Sang Prabu bang sadinané mangkin. Mangda Gusti Patih mrika ngungsi jagat Girah. Mangkana mabener. Yén sampun kadi asapunika titiang wantah parekan sida parek ngiring pamargi Gusti. Ida ceraka bersama. Tumut tan tumut ing ulun pipraya. Mangkin cumpu sing cumpu, cocok sing cocok, ci kéngkén. Harus milu. Ya titiang pinaka parekan, parekan kuasa paek titiang wantah sairing kémaon mangkin Gusti Patih. Pinaka pemimpin punapi? Yén palungguh Gusti Patih saking mrika titiang ngiring kémaon, yén ten Gusti Patih kayun mrika titiang punapi? Dados panjak. Raga anu kemudian orang raga, raga pang kebo, man Gusti Patih, bani kebo apa sing, itu nama lu? Duh, makanya jadi ulih pemimpin. Ah, pang sing raga lantas. Raga ado-ado. Raga ada keputusan pada ujang. Pejabat nagih gaji. Gaji, apa sapunapi sepatutnya tuh? Ing ulun sangsaya maring acara ulun. Muapan sira kalodah. Sakti mau wisesa. Yang mau kita suud dadi patih. Kemudian dadi patih, jauhkan musuh. Pidan melantik ngaku bela tanah air, memperjuangkan hak-hak rakyat. Di jani man tugas kini sing siap. Ampunang takut. Iya. Seken, sumeken, saja, bisaja. Wah, mangkana saturan ceraka baku. Gampang tesira krodanira. Sira Brahmantia tatkala madya. Segera. Napi? Berangkat apa sing? Ya berangkat ka bezang, bezang tiga. Ceraka maka sri enak puri lampah ira. Mangkin dumun. Upaya tumujuk maring jagat. Yén mangkin ka jagat Girah matalang kadén puniki ampunang. Titiang ambil pusaka dumun. Banget pusaka sira. Pang yén titiang ambil. Pang Panglih. Édan dados pemimpin. Yén ratu kantun ragu kéngkén kebanyak wanén. Mapan sira swadarmaning patih. Patut anegin. Panjang. Mabéla pati. Anu. Jagat. Atas kamera nih. Seperti. Iya, iya juga pecah. Pusaka sudah siap. Oke, tinggal perang. Pusaka mau utama. Tan sida kita amun. Mundur. Mapan duéné pang tahu. Enak. Terus yang misi. Terus. Masih repot ini. Nggih. Kula sasapunika. Mapan sampun. Wana mayuk ke. Gerah kita mangké. Enak tuh duri lapah dun. Inggih, yang sampun kénten durus marga titiang ngiring Palungguh Gusti Patih. Potong ya. Ya, gajangan pejalan kadererenan. Ngecu. Mari kana, mari kana. Tuan asuis ya orang pada. Jelas pemargian dari Gusti. Orang tuan yang ancak-ancak saja sana. Kaget subuh dini di wates jagat dirah. Waduh, aku anu. Mustakane wong mari. Liu teras-teras manusa dilempar. Tuh. Wana Daru Agung. Ngrumasat maring satkala. Ada punyan kayu kuwi kéngkén ya nguasah. Magandungan isin usus, limpo atin kejang. Saja. Ring kéné polah kita. Walun atin dirah. Dosa kurang pati kuat kita. Agung dosa kurang pati kena najin pelih iki kena. Wonten tata niki. Baskara Mangkuna dateng maring Usman. Né tolih waké teka mai. Menawi iki wis wonten. Niki sampun lemah. Ampun, Gusti. Matur gama sampun. Jeg mula tengah. Wah, ngeres-ngeres sinati. Ngaé jejeh bayu. Itu walung aten dira. Wonten iki, Baskara Mangkuna dateng maring Wismana. Baskara Mangkuna suba teka. Wipraya. Wakaning guna sakti lawan sini. Wan durung kita pecah. Warasta dadi awu apa kita? Sing buangan mati dadi abu kan ada pokoknya. Aku? Dia, ya. Dia. Yatna, yatna apa gitu? Apa niki wis muat sira, warna tendurah. Nggih. Aku wis telik sandi, aku wis telik sisi ado. Pola ayo amat ya itu. Pedangi. Hih, sirep. Enak tonton iki. Pusaka kaparang pati ati paraya mepet pati. Sigra. Iki pusaka Karang Patian. Ora roro tungtung sawiki. Raine roro muncukne besik. Wastrane aku, Mang. Aksarane aku, Mang. Aku, Mang. Linggih sira Batara Brahma Wisnu Iswara. Sing ada len Sang Hyang. Trisakti. Wisnu Iswara. Trisakti kan ya. Tinggal. Maku polto sira sawiji mata makan ongkara geni. Mapupul dia besik. Ya. Mahan ongkara. Wah, muta sarwa lara roga muang wékena. Nggih, ada. Mangkin kena panugrahan nyuwun paduka Betari Sri. Wasang tabih! Wasang tabih tidak yang kami pancanta. Waskara Malembang Dewi Paraya Mancung. Urip sira. Walunateng dirah. Enak kabeh cari kowe sasanta. Namakane sida sidi sakti. Ira Laskar Maguna. Amrajaya sira Walunateng dirah. Samangkana bidika wong sidi rastu inang. Saksana! Sayaga, sayaga. Ada peleng aja kena batis. Sapandangan Gusti Patih. Ya. Rancak, rancak. Iya. Ya, sampun balik lagu. Mau bela bumi jadi orang. Yo. Oh, di sisi. Oh, kalau Live Pesonanya Bali. Thank you. Thank you.